Yam tye dano mo ma i lobo Uji ma nyinge Yobu. Dano man onongo pe ki bal mo, dok dano ma cwinye leng, en lalwor Lubanga ma dag tim marac. En onywalo awobe abiro ki anyira adek. Lim ma yam tye bote obedo romi ki dyegi alip abiro, kinaga alip adek, twoni pur alip acel, megi kana 500 kacel ki lwak luticce mapol mada. En obedo dano madit makato jo ducu ma yo tung wokceng. Awobene yam gimaro cito ka camo karama i ot pa ngat acel acel i ninone. Ci gicwalo kwena gilwongo lumegigi adek-ki ka cam ki ka mat kwedgi. Ka kare me karamagi otum, ci Yobo yam cwalo kwena lwongogi ci lonyogi. En a malo odiko con, tyero gitum awanga muporo welgi ducu. Pien Yobo onongo tamo ni, 'Gwok nyo awobene gubalo pi yero Lubanga ia i cwinygi. Yobo yam timo kit meno jwijwi. I nino mo acel, awobe pa Lubanga gubino gucung i nyim Rwot, ci Catan bene obino i kingi. Rwot owaco bot Catan ni, In ia ki kwene? Catan ogamo dog Rwot kun wacci, An aa ka wirre wi lobo, ki ka wot i kin piny i lobo. Ci Rwot dok owaco bot Catan ni, Itamo pi laticca Yobu ni meno pe tye ngat mo macalo en i wi lobo, dano ma pe ki bal mo, dano ma cwinye atir, ma lworo Lubanga, dok dag tim marac? Catan ogamo dog Rwot kun wacci, Itamo ni Yobu lworo Lubanga nono? Pe in aye irumo kome ki cel, ki ode, ki gin ducu ma en tye kwede, tungngi ki tungngi? In imiyo gum i kom tic me cinge, lime bene omedde i lobo. Ento tugi keto cingi cut koni, igud gin ducu ma en tye kwede, ci en yeti ki i nyimi. Ci Rwot owaco bot Catan ni, Nen, gin ducu ma en tye kwede tye i tweroni, kono nyo i kom en keken aye pe iket cingi. Kumeno Catan oa ocito woko ki i nyim Rwot. Onongo tye nino mo ma awobe ki anyira pa Yubu gubedo ka cam ki ka mato kongo vino i ot pa omingi maditte. Ci lakwena mo obino bot Yubu ma wacci, I kare ma twoni gitye ka pur ki kana bene gicamo ka ngetgi, ci jo Ceba gubino i komgi, guyakogi, guneko lukwat woko ki pala lucwan, ci an kena aye abwot me bino ka titti. Ka onongo pud tye ka lok, ngat mukene dok obino ma wacci, Mac pa Lubanga oa ki i polo ci owango romi ki lukwat, otyekogi woko ducu, ci an kena aye abwot me bino ka titti. Ka onongo en pud tye ka lok, ngat mukene dok obino ma wacci, Jo Kaldaya gupokke i buce adek, ci guture i kom kinaga, guyakogi, ci guneko lukwat ki pala lucwan, ci an kena aye abwot me bino ka titti. Ka en pud tye ka lok, ngat mukene dok obino ma wacci, Awobeni ki anyirani onongo gitye ka cam ki ka mato kongo vino i ot pa omingi maditte. Ci nen, yamo madit obino, ongole ki tung tim, oyoko twok ot angwen, ot opoto i kom litino omiyo guto. Ci an kena aye abwot me bino ka titti. Yobu oa malo, oyeco jore, olyelo wiye, opoto piny i ngom, oworo Lubanga. Ci owaco ni, Yam abino nono nia ki i maa, dok abidok bene nono. Rwot ceng omiyo, ci Rwot otyeko kwanyo gire. Gipwo nying Rwot. I kom lok man, Yobu pe obalo, pe owaco ni Lubanga otimo rac. I nino mo mukene, awobe pa Lubanga dok gubino gucung i nyim Rwot, ci Catan bene obino i kingi ka cung i nyim Rwot. Rwot owaco bot Catan ni, In ia ki kwene? Catan ogamo dog Rwot kun wacci, Aa ka wirre wi lobo, ki ka wot i kin piny i lobo. Ci Rwot dok owaco bot Catan ni, Itye ka tamo pi laticca Yubu, ni meno pe tye ngat mo macalo en i wi lobo, dano ma pe ki bal mo, dano ma cwinye leng, ma lworo Lubanga, dok dag tim marac? En pud ocung matek labongo bal mo, kadi bed ipiye i kome wek ityeke woko labongo tyen lok mo. Catan ogamo dog Rwot kun wacci, Del pi del, gin ducu ma dano tye kwede en bimiyo pi kwone. Ento tugi keto cingi koni igud cogone ki ringo kome, ci en yeti ki i nyimi. Ci Rwot owaco bot Catan ni, Nen, en dong tye i tweroni, ento myero igwok kwone keken. Kumeno Catan oa ocito woko ki i nyim Rwot. Ocako yelo Yobo ki bur maraco muonyo cakke ki i dye tyene nio kwede wa i cwiny wiye. Ci en okwanyo labalatak me cwero kome. Ocito obedo i buru, mumiyo dakone owacce ni, Pud ibicung matek ma pe ibalo bal mo? Yet Lubanga, ci ito. Ento Yobo ogamo dog dakone ni, In aye iloko lok macalo mon maming ma pe gingeyo Lubanga. Wubigamo gin maber ki i cing Lubanga, ci pe wugamo gin marac? I can man ducu Yobo pe obalo ki doge. Ka lurem Yobo adek guwinyo pi gin marac man ducu mubino i kome, gubino kun ngat man a ki i kabedone, Erifaji Lateman, Bildad Lucua ki Jopa Lanamat. Kumeno gurwatte kacel wek gicinyut cwercwinygi bot Yobo ki kweyo cwinye. Ci guyilo wanggi ka pud gitye ka mabor, pe guniang maber ka dano ma gineno-nu aye Yobo. Ci gucako koko ki dwan malongo, guyeco jogi, gucuko wigi i ngom, ci gubedo piny i ngom gurii bote nino abiro dyeceng ki dyewor. Ngat mo ma loko kwede pe, pien guneno ni aremme onongo dit mada. Ka man otum, Yobo ongamo doge olamo nino ma yam ginywale iye. Yobo owacci, Wek nino ma yam ginywale iye orweny woko matwal, ki wor ma yam giloko iye ni, 'Dong gigamo latin laco, wek en nino ca obed macol. Lubanga ma tye malo pe oyeny, leng piny mo pe omeny nino-nu, wek mutu ki piny ma ocido licuc aye ogam, wek pol obed i wiye, cido piny me dyeceng bene omiye lworo. Wor meno wek piny ma ocido licuc omake, wek pe olim yomcwiny i kin nino me mwaka. Pe obin i kin wel dwe. Eyo, wek woo meno obed lalur, dwon dangnge me yomcwiny pe owinnye iye. Wek jo ma gilamo nino gulam en. Gin jo ma gitwero lwongo min kulu, wek lakalatwe me kwar piny gudok col. Okur leng piny ento pe onong, pe onen wang ceng me odiko. Pien yam pe oloro doggola ma i i maa woko. Kadi kan ayelayela ki i wange, pingo pe ato i kare me nywalla? Pingo kwona pe otum cut ka aa ki i ic? Pingo yam apoto i wi cong maa? Pingo tunone ogama wek adote? Pien odoo kono ceng abuto piny mot lilwer, kono anino, dok kono onongo atye ka yweyo kacel ki luker ki luryeko me lobo, ma yam gugero odigi mabeco nyo ki rwodi ma yam gitye ki lonyo, ma gupongo odigi ki lim. Pingo yam pe abedo macalo latin abwoga ma gikano, macalo latin ma pe oneno dyeceng? Ki kunnu jo maraco pe dong gikelo ayela, ki kunnu jo muol gitye ka yweyo, kunnu lumabuc gibedo mot kacel, ma pe dong giwinyo dwon ladit tic. Jo matino ki ludito gitye kunnu, opii nongo gigony woko ki i twer pa rwotgi. Pingo gimiyo leng piny bot ngat ma tye ki can? Pingo gimiyo kwo bot jo ma cwinygi kec? Giparo pi to, ento to pe bino. Gikwinyo ngom pire makato pi lim mukanne. Jo-nu cwinygi kwe atika, ci cwinygi bedo yom ka giyikogi i lyel. Pingo gimiyo leng piny bot dano ma yo orwenye, ma Lubanga orumo ki cel? Pien aomo cwinya macalo acamo kwon. Cura mol woko macalo pii, pien gin ma ca ma alworo-ni bino i koma. Kit giri ma poto cwinya o itimme i koma. Kwe cwiny pe bota kadi bedo mot, pe atye ki yweyo, ento ayelayela. Erifaji Lateman ogamo doge ni, Ka ngat mo otemo lok kwedi bijul, ento anga ma twero jukke owek lok? Nen, in ibedo ka pwonyo jo mapol, ci ibedo ka jingo cing jo manyap. Dano ma oyokke mito poto, in yam ijolo ki lokki, ci ibedo ka yubo dano muloc obed matek. Ento koni can dong obino i komi, ci pe idiyo cwinyi, ogudi, ci dong ibange woko? Lworoni i kom Lubanga pe kwanyo par woko ki i cwinyi mono? Leng cwinyi pe miyo ibedo ki gen? Kong itam, anga ma pe ki bal ma yam oto? Jo ma cwinygi leng kinekogi woko ki ka kwene? Macalo atyeko neno-ni, jo gipuro bal, gicoyo ayelayela macalo kodi, gikayo bene marom. Gito ki yamo yweyo pa Lubanga, alur doge me kinigane tyekogi. Moo pa labwor ki dwon labwor mager dong oling, lak litino labwor dong otur, labwor matek to, pien gin ma idwar pe. Litino pa min labwor guket woko ata. Yam gikelo lok bote i mung, ite owinyo ka gikwilo akwila. I kin tam mua ki i lek me dyewor, i cawa ma dano nino matek, lworo madwong obino i koma ki myelkom, omiyo cogona ducu oyenge, tipo okato i wanga ci yer koma ducu oa. Lacen ocung mot, ento pe apoko kit ma nen kwede. Cal gin mo onongo tye i nyima, piny oling woko litik. Lacen awinyo dwon ma wacci, Tika dano ma to-ni bedo ma kite atir i nyim Lubanga? Dano twero bedo ma olony i nyim Lacwecce? Lubanga pe geno kadi wa luticce ki lumalaikane bene, en ngolo bal. Jo ma komgi calo odi me lobo, ma gutigi gicibo i kweyo, ma ginyotogi macalo nyenye, gibedo nining kono? I kin odiko ki otyeno gityekogi woko, girwenyo matwal kun ngat ma paro pe. Gito woko oyot kun peya ginongo ryeko, macalo kema poto ka gigonyo tolle. Lwong ba, tye ngat mo ma bidokki iye? Ibilokke bot anga ki i kin jo maleng? Atika cwercwiny miyo laming to, nyeko neko dano ma tamme nok. Atyeko neno laming ma ocung matek, ento oyotoyot aceno kabedone. Kuc dong bor ki litinone, ginyotogi woko i dog gang kun ngat ma larogi peke. Cam ma en okayo, dano ma kec neko gicamo kun gikwanyo wa i kin okuto. Pi mitgi madwong gilaro lonyone alara. Pien can pe a i apwa, ayelayela pe twi ki i ngom. Dano ginywalo kun kemo can macalo mac kir malo. Ki tung bota, kono do ayenyo kony ki bot Lubanga, kono aketo lokka i cinge. En tiyo tic madito ma tere pe tatte, ticce me aura ma welgi pe kwanne. En miyo kot i wi lobo, cwalo pii i bar kwat. En keto jo ma tye piny i kabedo ma malo, tingo jo ma kumu, cibogi malo ka maber. En balo tam pa luryeko me goba, kumeno pe gicobo ticgi kakare. En mako luryeko i ryekogi kengi macalo i owic. Yub pa jo ma tamgi ogom balle woko oyot. Gin donyo i col piny dyeceng, gipange apanga i cwiny dyeceng macalo dyewor. Ento en laro litino kic ki i twergi, mayo jo ma piny obwoyo ki i cing jo magwar. Kumeno, lucan gibedo ki gen, jo maraco gimiyo doggi woko. Tye ki yomcwiny dano ma Lubanga juko. Pi meno pe ikwer pwony pa won twer, pien en miyo ret dok tweyo, goyo dano ci cango. En bilari i kom ayela abicel, wa i me abirone bene. Gin marac mo pe bigudi. I kare me kec en bikokki i kom to, ki i mony en bilari ki i lak pala lucwan. En bikani ki bot anino leb, pe ibilworo layak ka obino. Kec cam ki yako jamini bimiyo inyero anyera, dok pe ibilworo lee tim, pien in ibicikke ki gweng ma i poto. Lee tim bibedo kwedi ki kuc. Ibingeyo ni kemani tye maber, ibingiyo dwoli ci gin mo pe ma orem. Ibingeyo bene ni likwayu gibibedo mapol, litino anywallini bibedo calo lum ma i tim. Ibito ma dong itye maber, ma komi pud tek, macalo bel ma gitero i laro ka dinone ka karene oromo. Nen, watyeko yenyo te lok man tye ada. Winy, wek in bene inge piri keni. Yobo odok iye kun wacci, Kono ceng gipimo cwer cwinya, kono giporo ki mijan ki can ma opoto i koma. Pien kono obedo pek makato kweyo dog nam, en gin mumiyo ceng aloko lok ata ata. Atero pa won twer ducu dong otuco koma, cwinya tye ka mato kwirgi. Lubanga dong okelo i koma kit ticce ducu ma kelo lworo. Kana me tim kok ka en tye ki lum i doge, twon dok kok ka dong giketo camme i nyime. Gin mabot twero camme labongo kado? Pig otingo lwakka bille mamit, iya pe mito wa bilone. Gin calo cam ma lemo cwinya. Ka nene Lubanga omiya gin ma alego bote, kono omiya gin ma cwinya mito. Do kono Lubanga oye nyota woko matwal, kono oweko cinge otiyo ticce otyeka woko. Kono otimo kumeno, kono cwinya okwe, kono apye ki yomcwiny, kadi bed rem koma pe timma kica. Pien onongo yam pe akwero lok ma ngat maleng owaco, atye ki teko ango ma miyo pud akuro? Agikki me kwona bibedo nining ni kono abedo ka ciro? Tekona rom ki teko me got mono? Ringo koma rom ki mola ce? I ada pe atye ki kony mo i iya, kit gin me konya dong oa woko ki bota. Ngat ma kwero timo lawote kica nongo oweko dong lworo won twer. Omega gubwola macalo laora kulu ma ka opong, piine mol woko two oyot. Piine col pien orubbe ki pee, pee mua ki i wi got okanne iye. I kare me oro, piine rwenyo woko, ka piny doko lyet, pe dong nen. Luwot giweko yogi giwiro ata pi yenyo pii, gicoro dye tim, girwenyo woko matwal. Luwot mua ki i Tema guciko wanggi me neno lakit kulu-nu. Jo mua ki i Ciba gumoko kengi i kome. Gubedo ki gen madwong, ento gengi oballe nono. Ka guo kunnu, ci lewic omakogi. Wun ki tung bota wurom ki laora kulu meno. Wuneno can mupoto i koma ci lworo omakowu cut. Onongo yam alego gin mo ki tung botwu? Yam awacci wumi limwu pira me lawil loyo kop? Nyo awaco ni wulara ki i cing lakworra? Nyo ni wukoka ki i cing jo ma gitye ka una? Ber wupwonya, ci abiling woko litik. Wunyutta bal ma apoto iye. Lok ma tye atir mit twatwal, ento wun ka wujuka nyuto ango? Wumito juko lok ma giwaco awaca, kun lokka calo yamo nono, pien piny dong oloya? Kono do wubol kwir i kom litino kic, nyo wulok luremwu gudok gin me acata pi lim. Ento koni wutim ber, wunen wanga, pien pe abiloko lok goba ki i nyimwu. Wuwek dong meno obedi ba. Wuwek ngolo kop i koma ma pe atir. Wulok tamwu, pien kop pe twero loya. Pud wutamo ni aloko lok goba? Can mapek poto i koma, ci pe aromo poko kine? Kwo me lobo man tek calo tic matek pa lumony. Dano tyeko karene macalo lapakaca. En cal ki opii ma paro bedo i tipo, rom ki lapakaca ma tamme okemo mucara. Kumeno, an gimiya abedo abeda nono pi lwak dwe mapol. Nino ki nino aciro ayela dyewor. Ka abuto piny apenyo ni, 'Abia malo awene? Ento dyewor rii nakanaka, kun abedo ka pwodde apwoda nio wa okogweno. Kwidi ki cilo ma odille kacel oboyo koma woko. Del koma tal woko ci dok cwer tut. Nino acel acel kato madwir makato yat cweyo bongo, ci tum woko kun weka labongo gen mo. Lubanga, po ni kwona rom ki yamo, wanga pe dok bineno gin maber wa acel. Ngat ma wange onena pe binena doki. Ibiciko wangi pi nena ci inongo an apeke. Macalo pol ket, ci pe dok nen kumeno ngat mucito piny i lyel pe kato woko. En pe dok aye i ode, kadi kabedone pe ngeyo en doki. Kumeno pe dok abijuko doga. Awinyo arem i cwinya, myero aloki. Myero akok, pien iya kec. An abedo nam bor, nyo min kulu, mumiyo imito tweya woko? Ka awaco ni, 'Kabutona bikweyo cwinya, nyo ni arem koma bikwe ka abuto piny, ci in iryango koma ki lwak lek ma bino i wiya, imiyo lworo maka matek pi gin ma aneno dyewor, kono do gideya woko. Twora ato awek bedo ki arem man. Adag bedo kit man, pe amito kwo nakanaka. Wek abedi, pien nino me kwona calo yamo nono. Dano obedo gin ango, mumiyo pire bedo tek boti-ni? Pingo iketo cwinyi i kome kuman? Ibedo ka lime odiko odiko kun iteme teretere. Ibibedo ka nena pi kare ma rom mene ma pe iloko wangi ineno cen ka mukene? Pe ka iweka kare manok ma romo amwonyo laa keken? Ka abalo, ci atimo gin ango i komi, in lagwok dano? Pingo ibaya ki tongi kare ducu macalo dano ma pwonyo lweny? Pingo adoko calo yec mapek boti? Pingo pe itima kica pi rocca, dok pe ijwayo balla woko pingo? Pien koni dong gibiyika woko, ibiyenya ento pe ibinonga. Bildad luco ogamo doge kun waco ni, Lok magi biloko nio wa awene, kun lokki winye calo yamo madit ma kodo matek? Lubanga pe twero ngolo kop atir? Won Twer Ducu timo gin ma pe kakare? Nen, litinoni gubedo ka timo bal i kome, oweko en omiyo can opoto i komgi ma oporo balgi. Ka ibiyenyo Lubanga, kun ibako dogi bot Won Twer Ducu, ka ii leng ma cwinyi atir, adada en bia ci konyi. Bidwoko odi kakare pi kiti ma atir. Kadi bed yam i acakki ibedo ki jami manok, ento i agikki me kwoni ibibedo ki lim mabup. Pien alegi, peny kwarowa macon, ci itam ni. Gin ango ma yam kwarogi gubedo ka yenyo? Pien wan wabedo jo ma lawor keken, pe wangeyo gin mo. Ninowa me bedo i lobo lokke calo tipo. Kono iwinyo pwony pa ludongo ki lok ma giwaco pi ngecgi matut. Togo twero dongo ka ma daba pe iye? Lagada dongo ka ma pii pe iye? Ka pud giloro alora, ma peya gitongogi, giner woko oyot makato ginapita ducu ka pii pe. Meno aye yo pa jo ducu ma wigi wil i kom Lubanga. Gen pa dano ma pe lworo Lubanga bitum. Gin ma en geno rom ki uci ma cod woko oyotoyot, nyo rom ki obwo obworo pyem. En jenge i kom ode, ento ode pe cung. En keto cinge me makone, ento pe cung matek. Nyo en rom ki doo ma lot matek ka ceng oryeny, ma jange lak rumo poto woko, lwite odwalle i kom odur gweng. En bedo i kin pata ka gipuro woko ki kakare. Kabedone bikwerre woko, kun waco ni, 'An yam pe aneni. Ci doo mukene twi i ngom leyo kakare cut. Meno aye yomcwiny pa dano ma pe lworo Lubanga. Nen, Lubanga pe kwero dano ma pe ki bal. En pe mako cing jo maraco. En pud bimiyo dogi pong ki nyero, mi ibidongo dur me yomcwiny. Lewic bimako jo ma dagi, ki kema pa lutim maraco pe dok binen. Yob ogamo ni meno, Adada angeyo ni tye kit meno. Ento dano twero loyo kop nining i nyim Lubanga? Ka ce dano mo mito pyem kwede, ci twero penyo peny alip acel kulu, ma pe dano mo twero dokke iye kicel keken. Lubanga ryek i cwinye, dok tekone dwong, anga ma tye ki tekcwiny ma romo loye? En kobo godi woko ma pe gingeyo, ci lokogi woko ki kiniga. En cwalo yeyeng yengo ngom ci puto woko ki i kabedone, dok miyo wir me te lobo ducu yenge. En ciko ceng miyo pe tuc. En umo lakalatwe woko i dyewor wek pe guryeny. En oyaro polo kene, ka onyono biamwonyi me nam woko. En aye ma otiyo luma ki lyero nyim, yogo ki lakalatwe ma ginen yo tung acuc. En tiyo tic madito ma niang iye tek bot dano, ki tic me aura ma welgi pe kwanne. Nen, en kato ki i ngeta kun pe aneno. En medde ameda ki wot anyim, ento an pe angeyo. En kwanyo jami ma iye mito, cito kwede woko, anga ma twero jukke? Anga ma twero penye ni, 'Itimo ango? Lubanga pe biloko kinigane wa lukony pa Rakab ma min kulu gukulle piny i nyime. Kara man atwero gamo doge nining, nyo yero lok ma abipido kwede i nyime? Kadi bed balla pe, pe atwero gamo doge. Myero aleg ngat ma odota otimma kica keken. Ka ce nene ogamo doge i kare ma alwonge, kono pe aye ni obedo ka winyo lokka. En bedo ka nyonna ki yamo matek. ci medo reto i koma labongo tyen lok mo. En pe ye miya kare me yweyo, ento miyo abedo ki keccwiny keken. Ka ce obedo lweny me pyem me nyuto teko, ci nen, anga ma twero lwonge ka amito pido kwede? Kadi bed balla pe, ento lok ma aloko miyo kop loya. Kadi bed balla pe, en twero miyo anen calo dano mungak woko. An balla pe, omiyo pe dong aparo, dong pe amito ni abed kwo. Lokke tye acel keken. Pienno omiyo awaco ni, Lubanga tyeko jo ducu, jo mubalo ki jo ma pe gubalo. Ka can mo opoto i kom jo ma pe ki bal, ci en nyero mere anyera, kun neno ni man kec kom mukelo to atura kit meno. Gimiyo lobo i cing jo maraco, en umo wang lungolkop woko. Ka ce pe en, ci anga kono? Nino me kwona ringo oyotoyot kato langwec woko. Gilwi girwenyo woko, pe gineno gin mo maber. Gicito oyot calo yeya ma gitiyo ki togo, calo ocur ma lyanne i kom lee ma en dwaro. Ka atamo ni wiya biwil woko i kom pekona, abibedo ki yomcwiny kun abwonyo abwonya. Pud dok abedo ki lworo pi arem ducu ma atye kwede, pien angeyo ni ibitera macalo dano ma labal. Macalo dong ingolo ni kop oloya, ayelle kono dok pingo? Kadi bed alwokke ki pee, kadi bed alwok cinga ki cabun magwar, pud ibibola i bur aye, ci bongina bikwero koma woko. Lubanga gire pe dano calo an, ma myero agam doge. Kono obedo dano, kono wapido kwede. Ngat mo pe ma twero ngolo lok i kinwa, ma myero oket cinge i komwa wan aryo ducu. Wek Lubanga pe opwoda ki odone, wek pe koma oryange me lworo en. Miyo atwero lok labongo lworo mo i nyime. kun angeyo ni pe atye kit ma jo mogo gitamo kwede. Adag dong kwona, pe abijuko kokona, abiloko lok ducu pien cwinya dong odoko kec. Abiwaco bot Lubanga ni, 'Pe ingol ni kop oloya. Titta gin mumiyo itye ka pyem kweda. Tika nen ber ki boti me una, ki me cayo tic ma in dong itiyo kun tammi rwatte ki tam pa jo maraco? Wangi rom ki wang dano? Ineno piny kit ma dano neno kwede? Wel nino me kwoni rom ki pa dano? Ibirii pi mwaka manok calo dano mumiyo itye ka roto bal i koma-ni, wek inen ka ma apoto iye? Kono ingeyo ni an pe abalo, dok ni pe tye dano mo ma twero lara ki i cingi. In yam icweya ki cingi, ci koni dong ilokke, imito neka? Po ni yam icweya ki lobo, dok ibidwoka i apwa aye. Ceng pe ionya woko macalo cak, ci imiya adoko calo cak lukulu? In ceng iumo koma ki del ki ringo, ci ikubo an kacel ki cogo ki jer. Imiyo bota kwo ki mar meri ma pe lokke, ci iyelle pira, igwoko cwinya. Ento onongo ikano lok macalo man i cwinyi, dong aniang ni gin mutimme-ni onongo ityeko yubo con. Ka apoto i bal, in ibedo ka kiya. ci pe iye weko bal mo wa acel. Ka atimo gin marac, can obed i koma, ento kadi balla pe, pe atwero tingo wanga malo, pien lewic omaka, canna obwoya woko. Ka ce atingo wiya, in itugi dwara cut, macalo labwor, ci itiyo tic me aura i koma. In ibedo ka kelo cadenni manyen pi nyuto balla. Kinigani medde ameda i koma, kun ikelo buca mony manyen ka lweny i koma. Pingo iweko aa ki i maa? Kono ceng gitinga nia ki i ic gitera wa i lyel, wek abed macalo ngat ma pe yam obedo kwo. Nino me kwona pe odong manok keken? Wek abedi, wek abed ki yomcwiny manok, ma peya acito ka ma pe dong abidwogo ki iye, i lobo me muto ki piny macol licuc, i lobo me col piny munyobbe ata, ka ma dero ceng rom ki piny macol. Jopa ma Lanamat ogamo ni meno, Lwak lok mapol ma rom meno pe gigamo ce? Lalok mada aye ma lokke tye atir? Dog dano myero otwo woko pi lokki ma tere pe ni, Iloko lok me ngala, ci dano mo pe bimaki ki lewic? Pien iwaco ni, 'Pwonnya tye maleng i wang Lubanga balla pe. Ento kono Lubanga oloko lok mo, kono ongamo doge boti, en kono oyabo boti mung mapol me ryekone. Pien tim mua ki i ryekone bedo me aura. Kong inge ni can ma Lubanga oketo i komi pe oporo balli ducu. In itwero niang ryeko ki dit pa Lubanga? Itwero nongo ka ma mar pa Won Twer ducu gik iye? Tye malo kato polo. In itwero timo gin ango? Tut makato lyel. In ingeyo iye gin ango? Bor makato lobo ducu. Lac makato nam. Ka en obino ci omako dano, ce olwonge i nyim kop, anga ma twero jukke? En ngeyo jo ma pe gigene, ka oneno bal, pe keto iye cwinye. Ento dano ma laming binongo ryeko, ka kana me tim onywalo dano. Kono ibedo ki cwiny maber, kono itango cingi bote. Ka yam itimo tim marac, pe dong igudi, pe iwek jo me odi gutim gin mo marac. Atika dong ibitingo wangi malo kun bal mo pe i komi, ibicung matek, pe ibilworo. Wii biwil i kom canni, bibedo boti macalo pii ma dong omol orwenyo woko. Kwoni bibedo ka maleng makato cwiny dyeceng. Kadi bed itye ki piny macol, bibedo macalo ruu piny. In dong ibibedo ma cwinyi opye kun ingeyo ni nyimi leng. Ibiywe mot ki kuc kun Lubanga tye ka gwokki. Ibibuto piny ci ngat mo pe bimiyi lworo. Jo mapol gibibino boti wek ginong gum ki boti, ento piny biloyo jo maraco matwal, pe gibinongo ka kanne, gibiparo pi to keken. Yubu ogamo ni meno, Adada wun jo ma tye ki ngec, ka wuto, ryeko bene birwenyo woko. Ento an aniang lok bene macalo wun, wun pe wuloya wa acel. Anga ma pe ngeyo lok macalo magi? Adoko gin anyera bot lurema, an ma ceng alwongo Lubanga ci en gamo doga. An ma kita atir, ma bal mo pe i koma, adoko gin anyera. Lagum kom cayo ngat ma kome kec, en mito goyo jo ma tyengi ocer. Kema pa luyak tye ki kuc, jo ma miyo kiniga mako Lubanga gibedo mot mupye. Gin jo ma guloko tekgi odoko lubangagi. Peny wa bot lee ci gibipwonyi, peny winyo me polo ci gibititti, gin ma lak alaka i ngom gibipwonyi, rec me nam bene gibitucone boti. Anga i kin magi ducu ma kwiya ni cing Rwot aye otiyo man? Tipo pa gin makwo ducu tye i cinge. Dano acel acel maro yamo pi twerone. It dano pe ye lok ducu, ento bilo abila, macalo dano bilo cam ki lebe. Ryeko bedo bot jo mutii, rii i wi lobo miyo dano niang i te lok mapol. Rubanga tye ki ryeko dok ki twer. En tye ki tam matut ki twer me cobone. Ka en omuko ot, ngat mo pe dok gero odoco. Ka en oloro wi dano, ngat mo pe dok yabo. Ka en ojuko kot pe cwer, ci lobo two woko. Ka en cwalo pii, ci core i wi lobo. En tye ki teko ki ryeko me cobo ticce. Langak dano ki ngat ma gingako gin ducu mere. En tero lumiyo tam woko munero. En loko lungolkop doko lumiyo. En gonyo jo ma luker gutwe ki i buc, ci tweyo dura i pye luker macalo opii. En tero ajwakine woko munero, ci miyo wigi twer poto. En tweyo dog jo ma yam gigenogi, ci miyo gikwiya poko gin maber ki gin marac. En miyo dano gicayo rwodi, dok gengo wigi twer i tiyo ticgi. En yabo mung ma gikane piny macol, ci kelo piny macol licuc i der ceng. En miyo rok moni doko madit, ka dok tyeko woko. Miyo rok mukene nyayo locce, ka dok tenyo woko ata. En kwanyo ryeko woko ki bot lutel wi lwak, miyo gimalo ata i tim ka ma yo pe iye. Gin leyo piny ki colpiny labongo der ceng, miyo gicatte macalo lamero. Nen, atyeko neno man ducu, atyeko winyo, ci aniang iye. Gin ma wun wungeyo, an bene angeyo, wun pe wuloya wa acel. Ento kono do aloko bot Won Twer Ducu. Amito laro lokka ki Lubanga. Wun wuumo lok ada woko ki goba. Wun ducu ludaktar ma konywu pe. Kono wuling alinga do, ci miyo wunen jo maryek. Kong wuwiny kit ma atamo kwede. Wuter itwu i pidona. Wubiloko lok goba pi Lubanga? Wubilok gire kun wubwolo dano abwola? Wun wudworo kor Lubanga. Wudoko lupido pire ce? Wubibedo maber kono ka en ongiyo tamwu? Wutwero bwolo en macalo wubwolo dano? Atika ni en bijukowu ka wucwako kore mung. Ditte pe biryango komwu ci miyo lworo makowu i nyime? Ongon ma wubolo rom ki bur mamwa, lok ma wupido rom ki lobo ma nidde woko oyot. Kong wuling mot, ci abilok. Ci gin ma mito bino i koma obin, wek acam tona, ajalo kwona woko. Wek en oneka gire, pe atye ki gin mo. Kadi bed kumeno, pud abilaro lok kom kita i nyime. Man aye bimiyo aloyo kop ni meno, dano ma pe lworo Lubanga pe o i nyime. Wuwiny lokka mot mupye, wek lok ma atito odony i itwu. Atyeko yubo lok ma apido, angeyo ni abiloyo kop. Anga ma bipyem kweda? Wek obin, an mera abiling woko ci ato. Alegi lok aryo keken, Lubanga, ci ka iye, pe abikane gira ki i nyimi. Pe iwek cingi oguda, pe iwek lworona i komi oryang koma. Eno, lwonga ci abigamo dogi, nyo wek alokki ci ibidwoko lok bota. Balla ki rocca tye adi? Nyutta tim aranyina. Pingo dong ilokke woko i koma? Pingo itera macalo lakwori? Imito imi lworo omaka ce, kun arom ki oboke ma yamo tero? Iryemo kor cung kal mutwo, pien icoyo lok makec marac i koma. Pud imito ni anen can pi bal me tinona? In irwako tyena i okol, iniyo ka ma acito iye ducu. Iketo wang co ka ma tyena myero ogik iye, ci miyo adoko rom ki gin mutop woko, nyo bongo ma nyenye ocamo. Dano ma dok onywalo nino me kwone nok, opong ki ayelayela. En bino calo ature ci ner woko yot. En rwenyo cal tipo, pe rii nakanaka. Ci in dok iciko wangi i kom ngat macalo meno? Ikele i nyimi wek ingolla kop? Anga ma twero kelo gin maleng ki kom gin ma pe leng? Pe tye ngat mo wa acel. Gityeko ngolo wel nino me kwone. In ingeyo wel dwe ma imiye. Ityeko nyuto ka ma kwone bigik iye, pe dok kato. Lok wa inen cen, wek en obedi, wek otyek ninone ki kuc macalo latic pi mucara. Dano twero bedo ki gen pi yat ni meno ka gireto piny ci dok binyuru, pud dok bilot aye. Kadi lwite oriyo teggi i lobo, kadi ajutte yam oto. Ia i ngom. Ento tekke pii tye, bicweco woko, bolo jange calo yat ma pud gipito apita. Ento dano to mere, ci pe dong a malo, kwone gik woko, ci en dong tye kwene? Macalo pii tum woko ki i nam, ki kulu dwon two woko, kumeno bene dano buto piny, ci pe dok a. En pe dok bico nio wang ma polo dong pe. Pe bico ki i wang ninone, kono do ikana i lyel, kono ikana wang ma kinigani dong okato, kono icikka kare wek ipo pira doki. Ka dano dong oto, pud dok bibedo kwo? Kono icikka kare, kono atyeko kare me wang ticca ducu, kono akuro nino ma myero gigonya iye. Ka lacen ibilwonga, ci abigamo dogi. Pira bibedo mitti mada pien in aye iketo an. Lacen abineno ka ma acito iye ducu. Ento pe ibikiya pi neno balla. Ibitweyo balla woko i kicaa, ibiumo wi rocca ducu. Ento got madit poto ci nidde woko, pata gikobo woko ki i kakare, pii mwodo gweng woko, kot cwer matek molo lobo woko. In bene ityeko gen pa dano woko kit meno. Ibibwoye woko matwal, ci en cito gire, ibimiyo wange lokke, ci iryeme woko. Litinone ginongo deyo, ci en pe ngeyo, gidwoki piny, ci en pe niang gin mo iye. En bedo ka winyo mere arem me kome keken, en koko cwercwiny ma mere kene. Erifaji Lateman ogamo waco ni meno, Dano ma laryeko gamo lok ki yamo nono, kun nongo iye opong ki yamo wok ceng labongo ngec mo, en myero opyem ki lok ma pe konyo, nyo ki lok ma pe kelo gin mo maber? Ento in igengo dano ni pe gilwor Lubanga, igengogi ni pe gubed ka lwodo ki i nyime, pien balli aye pwonyo doggi, iloko lok pa jo ma bwolo dano ki ryeko. Dogi keni omiyo kop loyi, pe an, dogi aye okelo lok i komi. In aye dano ma gicako nywalone ce? Meni onywali ma peya giketo godi? Yam iwinyo yub me mung i cokke pa Lubanga? Imito ryeko ducu obed meri keni ce? Gin ango ma in ingeyo ma wan wakwiya? Iniang i gin ango ma wan pe wangeyo ducu ni, dano mutii ki dano ma wiye ki lwa gitye i kinwa? Gin aye gurii i wi lobo makato woru. Lok ma Lubanga okweyo ki cwinyi, ki lok ma giloko kwede mot mupye, obedo gin manok ki tung boti ce? Pingo cwinyi oarre woko? Pingo wangi tur ki kiniga? Pingo iloko kinigani i kom Lubanga, kun iweko lok macalo meno a ki i dogi? Dano gin ango ma miyo en twero bedo ma iye leng? Ngat ma dako onywalo en gin ango ma miyo twero bedo labongo bal mo? Nen, Lubanga pe geno wa jone maleng-gu. Polo kulu pe leng ki i wange, ci dano kono, ma en keni mukwok-ki, bibedo nining i nyime, ma oloko bal odoko macalo pii me amatane-ni? Winy lokka, wek atitti, ci abinyutti gin ma dong aneno. En aye lok ma yam luryeko gubedo ka titone, ki kwarogi bene yam pe gumono lokke. Lobowa ceng gimiyo botgi kengi, ci larok mo pe mubedo i kingi. Dano marac pwodde ki arem nino ducu me kwone. Pi mwaka ducu ma gimiyo bot dano ma pe lakica, en bedo ka winyo dwon ma kelo lworo. I kare me kuc, layak bibino i kome, en pe tye ki gen me dwogo woko ki i ka macol, pien gitye ka kiye ki pala lucwan me nekke. En bedo ka mal ata pi yenyo kwon, kun waco ni, 'Tye kwene? En ngeyo ni i nyime tye iye to. Peko ki can gibedo ka ringo kome, gibwoye woko macalo kabaka ma oyubbe pi mony. Dano onongo oryeyo cinge i kom Lubanga, obute ni etwero lweny ki Won Twer Ducu, kun ringo i kome macalo twon ki kwot molane ma kinong. Wange obedo mumwony pyer oyare malac. En bibedo i gangi mogo ma yam odong nono, i odi ma dano pe myero gubed iye, ma giciko ni odong obur. Pi meno, en pe bibedo lalonyo, lonyone pe birii, pe bicung matek macalo yat ma lwite odonyo piny ngom. Pe bibwot ki colpiny. En bibedo rom ki yat ma mac oroyo pote woko ma pud olot alota, ki ma yamo otero ture woko. Wek en pe ogen piny nono kun bwolle kene, pien piny nono aye bibedo bakacic ma en bilimo. En bibedo rom ki yat ma gilwero jange ma karene pe oromo, ma pote pe dong lot. Bibedo rom ki olok ma nyige o ma pe ocek, nyo yat jeituni ma ture o woko. Lwak jo ma pe gilworo Lubanga girom ki lulur. Mac wango kema pa lugam lim me wil i mung. Giyaco aranyi ci ginywalo tim marac. Gipiro lok goba ki i igi. Yobo ogamo ni meno, Atyeko winyo lok mapol ma rom ki meno, wun ducu wun lukwe cwiny ma kelo ayela keken. Lok ma obedo yamo nongo ka gikke pe. Ango ma ongero ii omiyo igamo doga? An bene ceng atwero loko macalo wun, kun ceng wubedo ki kit ma rom ki mera-ni. An onongo ceng atwero rwado lok pi jukowu, kun ayengo wiya botwu. Ceng atwero jingo cwinywu ki lokka, ki kweyo aremwu ki mit doga. Ka an aloko ni arem koma pe okwe, ci ka aling woko, pe dok cen. Adada, Lubanga koni dong oolo koma woko, orudo jona woko ducu, en dong otyeko maka woko, ci ododo caden me nyuto balla. Jony me koma odoko macalo lakwora ma loko lok me caden i nyima. Iye okwera, otimo malit macalo labwor ma kedo kom lee, okayo lake woko i koma ki kiniga. Lamonena gaya ki wange macalo ngat ma pako tonge me neko dano. Jo gugamo doggi i koma, gudongo lema me anywar, gudille i koma liking. Lubanga dong omiya i cing jo ma kitgi pe atir, obola i cing jo maraco. Onongo abedo mot mupye, ci onyono koma woko, omaka ki nguta, onginya matitino. Obedo ka baya ki tonge, wegi atumme guruma dyere. Otuco langa pil labongo kica, ooyo pig kedana i ngom. Oketo can i koma teretere macalo lamony ma bedo ka ringo i kom ot pi mukone woko. Akwoyo bongo gunia me arukana, tekona ducu dong obuto i apwa. Wanga dong obok ki koko, del wanga ocido macol licuc. Kadi bed pe atimo gin mo me bwami, dok kadi legana bal mo pe iye, in lobo, pe ium remona, ci wek kokona pe onong kabedo me yweyo. Kadi koni, nen, cadenna tye i wi polo, cadenna tye malo. Lurema gicaya ento pig wanga cwer kun akok kwede bot Lubanga, ni kono en olar lok pa dano i nyim Lubanga, macalo dano laro lok kun cung pi lawote. Pien ka mwaka manok dong okato, abicito ka ma pe dong abidwogo ki iye. Cwinya dong otum, kwona dong mito gik woko, lyel dong tye ka kura. Adada lunywar guruma dyere, abedo ka neno kit ma gikeco kwede i koma. In kikomi myero icung pira i nyimi keni, ai Lubanga, pien anga ma dok twero mine me cung pira? Macalo dong imiyo gukwero yabo tamgi woko wek guniang lok, pienno pe ibiye ni guloya. Ngat ma tero lok roro i kom lawote wek enong dul me limgi, piny biloyo litinone. En omiyo nyinga odoko lok aboka pa lwak. Adoko ngat ma jo gingulle ki laa. Wanga dong ocido woko pi kumu, dul koma ducu ojony woko likang. Pi meno jo ma cwinygi atir giuro ki jwat, ci dano ma pe ki bal cako mwomme i kom ngat ma pe lworo Lubanga. Ngat ma kite atir pud medde ki kite macon, ngat ma cwinye leng tekke medde ameda. Ento wun dok wubin wun ducu, ci pe abinongo dano mo maryek i kinwu. Karena dong okato. Lok ma yam ayubo dong otur woko, en aye lok ma yam cwinya tye iye twatwal. Guloko woo odoko dyeceng, kun giwacci, Der ceng cok ki piny macol. Akuro dong lyel wek obed oda, wek apet kabutona i piny macol. Bur lyel dong alwongo ni wora, kwidi ma bicamo koma alwongo ni maa nyo lamera. Gen mera kono dok tye kwene ka? Anga ma dok neno gin maber ma myero akur? En bicito kweda wa i lyel, wan wabilor kwede kacel i apwa. Bildad ma Lacua ogamo ni meno, Ibibedo ka kok pi kare ma rom mene? Ko itam mot, ci dok wabilok. Pingo itimowa macalo lee? Pingo inenowa macalo jo maming? In ikilo komi keni i kinigani macalo labwor. Lobo myero giwek odong nono piri, got myero okobbe woko ki i kabedone piri. Iyo, tara pa dano marac bito woko, leb macce pe birweny. Mac ma menyo i kemane bidoko ribiribi, tara ma gingabo ka wiye bito woko. Ka luwotte ki tek bijwik, lok ma en kikome oyubo birette piny. En moko i obwo ki tyene kene, nyo woto i bur ma gikunyo pi mako lee. Layuta mako punye, owic ma giciko dwalo tyene, giciko uno i nong pire, giciko kine yo pi makke, lworo nyono kome tungi ki tungi, lubo kore ka ma en cito iye ducu. Kec bibwoyo tekke woko, can kuro mi poto i kome teko yoko tyene. Two bibalo del kome ducu, two marac mada binguno dul kome woko. Gibiywaye woko ki i kemane ma yam egeno, gitere bot Rwot ma loyo kit gin ducu ma dano lworo. Ngat ma pe mere aye bibedo i kemane, gibipworo buru calfa i pacone, en bibedo rom ki yat ma lwite otwo woko ki piny, ki ma jange oner woko ki malo. Dano pe dong bipo pire i lobone, nyinge pe dong biwinnye i wanga yo. Gibicwale woko ki i piny maleng, obed i col piny. Gibiryeme woko ki i wi lobo, en pe bibedo ki latin nyo likwaye i kin jone. Ngat mo pe bidong makwo ka ma yam en bedo iye. Jo me tung poto ceng bibange woko pi gin mutimme i kome. Atiba bipoto i kom jo ma tye tung wokceng bene. Adada, gang pa lubalo bibedo kumeno. Meno gin ma bitimme i kom dano ma kwiya Lubanga. Yobo ogamo ni, Wubiyela nio wa awene kun wukeko ita ki kok? Man dong tyen me apar ma wungala, lewic pe makowu me tima marac kuman, kadi bed dong angak woko ada. Balla pe gik dong i koma keken. Ka ada wun wunyatte i koma, kun wuwaco ni lewic ma giketo i koma onyuto ni an labal, dong myero wunge ni Lubanga aye omiyo oloko loya, ci otweya woko ki obwone. Nen, akok ni, Gineka woko do, ento pe gigamo doga. Adangnge matek, ento ngat mo pe ma ngolo koppa atir. En ocego yo woko bota, pe atwero kato. Oketo col piny woko i nyima ka ma acito iye ducu. Otyeko kwanyo deyo woko ki i koma. Oweko adong nono labongo dit mo. Adoko macalo ot ma en omuko woko, ma otwomo tungngi ki tungngi, ci arwenyo woko. Genna bene en oputo woko macalo oputo yaa. Kiniga omaka i koma, en tera macalo lakworre. Monnye gubino i koma kacel, gutoro cel lobo guruma woko dyere, gugony gurumo kemana, opoko omegina woko ka mabor kweda. Jo ma ceng gingeya ducu adoko welo ki botgi, wadina ki lurema gurwenyo woko. Welo ma i oda dong wigi owil woko i koma, angecana gibedo kweda calo an awelo ki tung botgi, adoko larok ki i wanggi. Ka alwongo laticca, en pe gamo doga, an myero abak doga bote. Yweyo doga odoko rac wa bot dakona. Omegina ma litino pa maa gidag ngwec koma, kadi wa litino matino gicaya. Ka aa, gin loko marac i koma. Lurema ma gingeya ducu igi dong okwera woko. Jo ma yam amarogi dong gulokke i koma. Cogona dong omakke woko ki del koma ki ringo koma. Anen ki laka keken. Kica omakwu i koma ba, wun lurema, pien cing Lubanga dong otyeko gudo koma. Pingo wubedo ka una macalo Lubanga? Can ma aneno ki arem koma peya oromowu? Lokka ducu kono gicoyo woko cut, kono ceng gicoyo i buk, kono ceng gigoro lokka ki kalam nyonyo i kom pata, gimwono ki nyonyo macol, wek ori matwal. Pien angeyo ni lacun odwara tye, ci lacen en bicung pira i wi lobo. Lacen ka dong del koma oballe woko kuman, abineno Lubanga labongo koma-ni, abinene kun ocung pira, abinene ki wanga, pe bibedo welo ki tung bota. Cwinya opoto niling ka wuwaco ni wubiryemo kore nining, dok ni te lok kikome wunen ki bote. Myero wulwor pala lucwan, pien kiniga aye kelo can me to, wek wunge ni ngolo kop tye. Jo pa Lanamat ogamo kit man ni, Pi lok meno, tam ma odiya omiyo adok iye. Pi rucurucu ma atye kwede i cwinya, awinyo juk ma miya lewic, ento cwiny mo miya abedo ki niang matut miyo agamo. In pe ingeyo lok man nia wa con, i kare ma giketo dano i wi lobo, ni kijira pa dano marac winye pi kare manok, yomcwiny pa dano ma pe lworo Rubanga ri pi dakika acel keken, kadi en bor o wa i polo, kadi wiye gudo pol, birwenyo woko matwal macalo cette. Jo ma yam gunene gibiwaco ni, 'En tye kwene? En bilal woko macalo lek, gibiryeme woko macalo ginanyuta me dyewor. Jo ma yam ginene pe dok gibinene aye, kadi kabedone pe dok binen matwal. Litinone gibiyenyo kony ki bot lucan, en bidwoko lonyone cen ki cinge. Cogo kome tye ma opong ki teko me awobine, ento gibiyike kwede i apwa. Kadi doge lim pi tim marac, kadi bed en kano i te lebe, kadi pi ye ngolone, kun kano pud bedo kwede i doge, ento lokke ki i cin iye doko kec macalo kwir twol. En mwonyo lim ci ngoko woko odoco, Lubanga cwalo woko ki i iye. En bidoto kwir twol gola, leb ororo bineke. En pe bineno kulu mo, laora ma mol kic ki cak lukulu. En bidwoko gin ma en onongo pi ticce matek, pe bimwonyo. Magoba ma en olimo pi cato wille, pe bilimo iye yomcwiny mo, pien odiyo lucan ci otenyogi woko ata. Omayo odi ma ceng en pe ogerogi. Pe bigwoko gin mo wa acel ma pire mitte, pien iye pe okwe, ber bedo pe birii, pien ceng pe weko gin mo dong ka en camo. I kare ma jamine dong nya mapol, piny biloyo woko, cing jo ducu ma tye ki can bikemo en. Lubanga bicwalo kinigane malyet i kome, miyo cwer kome macalo kot ma ka camme, wek oyeng kwede liking. En biringo gilweny me nyonyo, ento atero mola bicele woko pil. Giputo ki tung ngeye, lebe ma ryeny kato woko ki pig keddene, kome nyonne ki lworo. Lim ma en okano col piny malik bibalo woko, mac ma pe dano okuto bityeke woko, biwango wa jami ducu mudong i ode. Polo binyuto balle, lobo bikelo lok me caden i kome. Pii lalele bitero ode woko, bimolo woko i nino me kiniga pa Lubanga. Man en aye pok pa dano marac ma a ki bot Lubanga, man ginaleya ma Lubanga ociko pire. Yobu dok ogamo ni meno, Wuwiny lokka maber, meno aye kit ma wubikweyo kwede cwinya. Wudi cwinywu ci abilok. Lacen ma dong aloko tum, ci wubimedde wunu ki nyera. Atye ka kok i kom dano bor. Myero adi cwinya pingo? Wunena ci dogwu bitwo woko. Wuket cingwu i dogwu. Ka atamo pire cwinya poto, ci koma ony koyo woko. Pingo jo maraco gibedo kwo, girii dok tekogi woto ki medde? Litinogi doko dito ma lunyodogi pud kwo. Likwayogi dongo kun gineno ki wanggi. Odigi tye ki kuc labongo lworo. Odoo pa Lubanga pe o i komgi. Twonigi nywal ma pe gikeng, dyangigi bene pe gibugo litinogi abuga. Litinogi mol calo lwak romi ka gicito ka tuko. Giwero ki ajaa ki opuk, ginyuto yomcwiny ki dwon nyamulere. Gityeko kare ki ber bedo kiken, gimedo ki to ki kuc. Giwaco ki Lubanga ni, A woko ki botwa, pe wamito ngeyo yoni. Won Twer Ducu en anga ma myero wati bote? Ka walego en wabinongo koni ango? Nen ya, ber bedo ki gigi ginongo ki cinggi kengi. Ento pe atwero ye tam pa jo maraco. Tara pa jo maraco gineko woko tyen adi? Can poto i komgi tyen adi? Lubanga poko arem botgi pi kinigane tyen adi? Gibedo macalo reng ka ma yamo tero ada, nyo macalo cung kal ma yamo kot kuto. Wuwaco ni, 'Lubanga kano can me balgi pi litinogi. Wek ocul botgi gin kikomgi guniang, wek gunen ki wanggi ka can poto i komgi. Gubil kiniga pa Won Twer Ducu. Gin kono giparo ango pi likwayogi? Ka dong gityeko ngolo wel dwegi woko, ngat mo bipwonyo Lubanga ki ryeko, kun kono en ngolo kop pa jo ma gitye malo? Ngat man to ma pud kome tek, ma tye maber ki kuc madwong, agulune opong ki cak. I cogone opong ki moo mapwot. Ngat mukene to ki yomcwiny madwong ma naka yam pe obilo gin maber. Gibuto kacel i apwa. Kwidi pong i komgi woko. Nen, angeyo tamwu ki yubwu me timo gin marac i koma. Pien wuwacci, 'Ot pa ladit tye kwene? Ka ma yam jo maraco bedo iye tye kwene? Wun pe wubedo ka penyo jo ma giwoto i yo? Pe wuye ongon ma gubolo botwu? Ma nyuto ni dano marac giweke i nino me can, gilarre woko i kare me kiniga, anga ma twero nyutte kite ka maleng? Dok anga ma twero culle pi timme marac? Ka gitero kome i bur, dano gikuro lyelle. Ngom ma i nota obedo mit bote, jo ducu gilubo kore. Lwak ma gitelo nyime pe kwanne. Wun dok wubikweyo cwinya nining ki lok ma tere pe? Gin mo pe odong i kom lagamwu kono goba keken. Erifaji Leteman dok ogamo ni, Dano twero bedo ki kony bot Lubanga? Atikane, ngat ma tye ki ryeko konye pire kene. Won Twer Ducu cwinye bedo yom ka kite atir. En nongo kony mo ka bal mo pe i komi? Nyo itamo ni pien ilwore ma miyo en juki ci donyo kwedi i ngolo kop? Pe tim marac ma itimo aye pol? Balli ka gikke pe. Pien imiyo omegini gijengo jamini nonono, ci ilunyo bongo woko ki i kom dano iweko gudong munero. In ceng pe imiyo pii amata bot ngat muol, itwono ngat ma kec neko woko ki kwon? Oteka aye ceng obedo won lobo, dano ma gipwoyo aye bedo iye. In ceng iryemo mon to woko ki cinggi nono. Ceng ituro bad litino kic, pien-nu girumi ki owic. Lworo onyongo komi woko oyotoyot. Dero ceng odoko col, pe itwero neno piny. Lalele pii omwonyi woko. Lubanga pe tye malo i polo? Nen lakalatwe ma gitye malo, kit ma gibor kwede. Pi meno iwaco ni, 'Lubanga ngeyo gin ango? Wange romo tuco pol mapek pi ngolo kop? Pol mucido oboyo kome woko, pi meno en pe twero neno bal. En woto mere wa i dan polo. Pud imoko i yo macon ma jo maraco yam gubedo ka nenone-ni, ceng giceyogi o woko ma peya karegi oromo, gutigi pii omolo woko. Ceng guwaco bot Lubanga ni, 'A woko ki botwa! Doki ni, 'Gin ango ma Won Twer Ducu twero timo i komwa? Kun en aye ma yam opongo odigi ki jami mabeco, pe atwero ye tam pa jo maraco. Jo ma kitgi atir gineno ki yomcwiny, jo ma pe ki bal nyero anyera kun giwaco ni, 'Lukworwa dong gityekogi, jamigi mudong mac owango woko. Ribbe ki Lubanga, ci ibibedo ki kuc, en aye miyo gin maber bino boti. Gam pwony ma a i doge, ci iket lokke i cwinyi. Dwog bot Won Twer Ducu ci ibed mwol. Bol tim ma pe atir woko ka mabor ki i paconi. Bol jabu apwa ki jabu me opii i kin gweng laoro kulu. Wek Won Twer Ducu aye obed jabuni ki ryal ma pire tek boti. Kumeno, cwinyi bibedo yom pi Won Twer Ducu. Ibitingo wangi malo bot Lubanga, ibilego en ci biwinyo legani, ci ibicobo kwongngi bote. Gin ducu ma itamo bicobbe maber, nyimi bibedo leng. Pien Lubanga dwoko luwakke piny, ento en laro jo mamwol. En laro dano ma pe tiyo gin marac, ci bilari pi leng cingi. Yobu ogamo kun waco ni meno, Tin bene aloko ma iya kec, kadi bed atye ka cur, cinge pud nura. Kono ce angeyo ka ma atwero nonge iye, wek ao wa i kabedone. Kono ayeko lokke nyime wek ongol, anyuto kore ki kore ki lok mapol mada. Miyo angeyo gin ma en bigamma. Kono aniang gin ma en owaco bota, en kono opyem kweda ki twerone madit. Pe kumeno, en kono oketo cwinye ka winya. Dano ma kite atir twero pyem kwede ki kunnu, ci langol koppa kono miyo aloyo kop naka. Nen mono, acito anyim, ento pe tye kunnu, adok cen, ento pe anonge, ayenye tung acam, ento pe amedo ki nene, alokke tung acuc, pe anene bene. Ento en nongo ngeyo yo ma acito iye. Ka en otema, abikatti macalo jabu maleng. Abedo ka lubo kore kikome, pe angak ka mukene. Pe adok cen aweko cik ma en ociko. Lok ma en owaco akano i cwinya macalo lonyona. Ento en pe lokke, anga ma twero wiro en? En tiyo gire gin ma iye mito, pien en bicobo gin ma en oyubo pira. Ki lwak lok macalo meno ma en tye kwede i cwinye, pienno koma onyo kor i nyime ka atamo, atye ka lworo en-nu. Lubanga omiyo koma obange woko, Won Twer Ducu otyeko miyo koma oonyo koyo. Pe col piny aye orida woko, kadi piny macol licuc ma oumo wanga. Pingo Won Twer Ducu pe kano kare me ngolo kop? Pingo jo ma gingeyo en pe gineno ninone? Dano gidiro wang cor lobo pi medo ngomgi, gimayo lim pa jo mukene ci gikwanyogi. Giryemo kana pa litino kic, gikwanyo twon pa daa to pi den. Gicoro lucan, gidirogi cen ki i yo. Lucan ma i lobo gikanne woko liweng. Nen, giwoto macalo kana me tim, gicito ka canne ki tic matek. Giyenyo camgi i tim ata obed kwon pa litinogi. Gigwero bot cam ki i poto, gibeko nyig olok ki i poti pa jo maraco. Dyewor gibuto nono ma pe giumme, pe giumme kadi piny ngic twatwal. Kot ma a ki i wi got pwodogi, gibadde i kom pata pien ka gwokgi pe. Jo maraco gimayo litino kic ki i kor mon, gigamo litino pa lucan me den, ento lucan giwire nono. Labongo ginaruka, giyeyo bel ma gikayo kun gitye ki kec. Gibiyo moo jeituni i poti pa jo maraco, ginyobo nyig olok vino ki laa doggi. Jo ma tye ka to gicur ki i gang, dano ma olimo ret gikok ki cwinygi ducu. Ento Lubanga pe ciko ite i legagi. Tye jo mogo ma igi dag ceng, pe gungiyo tic kwede, pe gimaro lubo yone. Lanek a kwa piny wek enek lacan ki dano ma piny oloyo. Dyewor en doko lakwo. Lakwele bene kuro piny ma ribiribi, kun wacci, 'Ngatti mo pe ma nena, ci kano wange woko. Ka piny col, gituro odi, ka dyeceng, ci gicego wigi i ot, pe gimaro ling piny. Pien ka piny col, meno aye ru piny ki tung botgi. Piny macol ma dano lworo-ni en aye laremgi. Iwaco ni, 'Pii mologi woko oyotoyot, dul lobogi giceno woko. Lapakacaka mo pe yenyo tic i poto lokgi. Macalo pee mer woko pi ceng ki lyeto, kit meno lubalo bene rwenyo woko i lyel. Wic biwil i komgi i dye gang, ngat mo ma bipo nyinggi dong pe. Kumeno lutim maraco gibitur calo yat. Giuno mon ma lulur ma litinogi pe, pe gikonyo mon to. Ento Lubanga weko jo matego girii i wi lobo pi twerone. Gia malo kadi bed onongo pe gitye ki gen me bedo kwo. En weko gicung kun gitamo ni gitye maber, ento en bedo ka ngiyo gin ducu ma gitimo. Giille malo pi kare manok, lacen girwenyo woko macalo doo ma ner ci two woko, nyo macalo wit bel ma gimoyo woko. Ka pe kumeno, anga ma twero nyuto ni an lagoba? Anga ma waco ni lok ma awaco-ni mwa? Bildad Lacua ogamo ni meno, Loc tye bot Lubanga, myero gilwor en. En miyo kucce nya malo i polo. Mony pa Lubanga twero kwanne? Jo mene ma cenge pe menyogi? Dano twero bedo ma kite atir nining i nyim Lubanga? Ngat ma dako onywalo twero bedo leng i kite ango? Nen, i wange dwe pe ryeny, lakalatwe bene pe gileng. Dano kono bedo nining i nyime ma en kwidi mamwa-ni? Yobu dok ogamo ni, Kit ma ikonyo kwede dano ma pe tye ki twero, kit ma ilaro kwede bad dano ma pe tye ki tek, kit ma ikonyo kwede ngat ma pe ki ryeko ki tam, kun itito bote lok me ngec maber mapol, anga ma okonyi ki waco lok meno? Cwiny ma itye ka lok kwede-ni ilimo ki bot anga? Tipo pa jo muto ma gitye piny komgi myel, pii ki gin ma bedo iye bene gitye ki lworo. Lyel tye nono i nyim Lubanga, lobo pa jo muto pe tye ki giumo wiye. Lubanga oyaro bot piny tung acam i dye yamo nono, pe ongabo lobo i kom gin mo. En tweyo pii malo i pol mere mucido licuc, pol pe tye woko pi pek pa pii. En umo wang dwe, yaro polle i wiye. En olungo lawala i wi pii i wang co ma poko lengo ki mutu. Wir ma otingo pol giyenge, gibedo ka uro ka en ojukogi. Nam oling pi twerone, ogoyo min kulu Rakab pi ryekone. Yamone omiyo polo owarre onen maleng, en aye ocobo twol ma tye ka mol ringo woko. Nen, man pud doge, pe kom ticce kikome. Wawinyo macalo lok ma gikwilo akwila ma winyone tek, ento anga ma niang i kom twerone ka mor calo mor kot? Yobu dok omedde ki lokke kun waco ni, Akwongo ki nying Lubanga makwo, ma Won Twer Ducu, ma omiyo cwinya odoko kec pi kwero ngolo kop atir, ni, pi kare ducu ma pud atye ki yweyo, ma cwiny pa Lubanga pud tye i uma, doga pe biloko goba, ki leba bene pe biloko lok me bwolo dano. Pe abiye lokwu matwal ni gin ma wuloko tye kakare, nio wang ma ato. Ento pud abiwacci, Cwinya leng. Pud abicung matek kun awacci, Kita tye atir, pe abilokke. Angeyo ki i cwinya kena ni pe tye nino mo i kwona ducu ma lewic myero omaka iye. Wek lukwora gunen can macalo jo maraco, wek jo ma gimito lweny kweda gitimgi macalo lubalo. Dano ma pe lworo Lubanga tye ki gen ango ka kwone otum woko? Ka Lubanga okwanyo kwone woko, Lubanga biwinyo kokone ka ayela mo obino i kome? Cwinye bibedo yom i kom Won Twer Ducu? Bilego Lubanga kare ducu? Atye ka pwonyowu ki lok madok i kom twer pa Lubanga. Pe aumo kit tam ma Won Twer Ducu tye kwede. Nen, wun ducu dong wutyeko nenone piwu kenwu. Pingo dok wuloko lok ma konye pe? Man can ma Lubanga poko bot dano marac. Man gin ma jo ma giuno jo mukene ginongo ki bot Won Twer Ducu. Ka litino pa dano marac ginya, ginekogi woko ki pala lucwan. Litino ma en onywalo pe gibedo ki cam ma romogi. Litinone ma pud gikwo, two gem aye nekogi, ci mongi pe kokogi. Kadi bed oguro lim, oduro calo kweyo, kadi ocoko bongi obako lipim, en twero cokone mere. Ento dano ma kite atir aye birukogi, dano ma pe ki bal aye bipoko limme. Ot ma en ogero bibedo calo obwo obworo pyem. nyo ot aduc ma giyubo pi kuro cam ma tye i poto. Ceng mo bibuto piny ma nongo pud olony, ento ka oyabo wange odiko ci nongo gin mo dong pe. Gin ma kelo lworo bimwonye woko macalo pii lalele, yamo lapiru bitinge woko cwiny dyewor, yamo ma a wok ceng bitinge woko tere matwal, kun kwanye woko ki i kabedone, bicore i kome labongo kica, miyo en ringo woko ki tekke ducu wek ebwot ki i twerone. Yamo kok macalo ngat ma dongo cinge pi nyware, ngur calo ngat ma tye ka jwiye ki i kabedone. Bur tye ka ma gikwinyo iye ryal, kabedo tye ka ma giliyo iye jabu, nyonyo gikwinyo ki i ngom, mola ginongo ki i gweng ka ma gilenyo. Dano giroto i ngom i col piny kun giyenyo gweng nyonyo nio wa i agikkine i muto ki piny macol licuc. Gikwinyo bur i nota ka ma dano pe bedo iye. Luwot i yo wigi wil woko i komgi. Gilutogi i bur ki tol ci gilyere iye ka ma dano mukene pe. Cam cek ki i lobo, ento i tere piny gibedo ka mukonne woko calo gimuko ki mac. I kin gweng tye iye godi matino ma bulu me wel ma tye iye luro jabu. Yo ma cito kunnu acut mo pe ma ngeyo. Oceco peya oneno, lee tim ma ginyatte yam peya gunyono. Labwor bene peya owok ki iye. Dano cwalo cinge wa i kom pata matek, muko wa got madit ki i tere piny. En baro yo pii ki i gweng ci neno gin me wel ducu. Culo kor pii woko wek kulu pe gumol. Gin mukanne en kelo woko ka maleng. Ento ryeko gibinongo ki kwene? Niang matut, kabedone tye kwene? Dano pe ngeyo yo ma cito iye, pe nonge i lobo pa jo makwo. Kut wacci, Pe tye i iya. Nam bene waco ni, Pe bota. Lonyo madwong pe twero wilone. Pe tye wel lim mo ma giromo culo pire. Pe gitwero kwano welle i jabu me opii. Pe giporo ki kidi me wel macalo nik nyo capir. Jabu ki madara pe twero rom kwede. Pe gibilokone kadi wa ki atego me jabu maber. Pe gibipo pi tiko me wel makwarre nyo matarre. Wel ryeko tye malo kato jami mukene me wel woko ducu. Kidi ma obedo atwora me Ethiopia pe gitwero porone kwede. Wa jabu ma giliyo maber bene pe romo wilone. Ci dong ryeko a ki kwene ce? Niang matut bedo kwene? Okanne woko ki i wang gin makwo ducu, oumme woko ki bot winyo me polo. Lyel ki to giwaco ni, 'Lok i kome wawinyo awinya keken. Lubanga aye ngeyo yone, en ngeyo kabedone, pien en neno wa i agikki me lobo, neno wa jami ducu ma tye i te polo. I kare ma yam en omoko kit ma teko me yamo myero obed kwede, kun nyuto bene ka ma pii me nam myero ogik iye. I kare ma ceng en oketo cik pi kot, dok ocimo yo ma wel pa kot ma mor myero olubi. I kare meno Lubanga oneno ryeko, oniyo maber, omiyo ocung ci otato tere, ci owaco bot dano ni meno, Nen, lworo Rwot en aye ryeko, bwoto timo gin marac aye kelo niang matut. Yobu dok omedde ki lokke kun waco ni, Aya, kono ceng atye kit ma abedo kwede i kare macon ca, i kare ma Lubanga obedo ka gwoka. I kare meno tarene obedo ka lyel malo ka wiya, ceng pa Lubanga obedo ka menya ka awoto i piny macol. I kare meno onongo atye maber ki lim mabup, mar pa Lubanga gwoko kemana. Won Twer ducu onongo tye kweda, onongo litinona bene gurumo ka ngeta woko. Ka ma acito iye ducu anongo cak mabup, anongo moo madwong wa i kom yadi ma apito i kin gweng. I kare ma acito i dog gang ka ma ludongo gicokke iye, ka ayubo kabedona i dye gang ka ma giporo iye lok, ka awobe gunena ci gudire woko cen. Ludongo gua gucung, rwodi bene gujuko lokgi woko, guketo cinggi i doggi. Dwon ludito oling, lebgi bene omoko woko i dangi. Dano ma winyo lok i koma yam lwonga ni lagumkom. Ngat ma onena ki wange obedo caden me pwoya. Pien onongo yam alaro lucan ka gukok, dok akonyo litino kic ma lukonygi pe. Jo ma onongo dong gicok to gilega gum, dok amiyo mon ma coggi oto giwero wer pi yomcwiny. Onongo arukke woko ki kit ma atir macalo rukka me kare ducu. Anyebbe ki ngolo kop kakare macalo jo ki tok ma pe rwenyo ki bota. Yam abedo ma ka wang jo ma wanggi oto, akonyo lungolo, amiyo guwoto ki tyengi. Yam akonyo lucan macalo gin litinona kikome. Kadi dano ma onongo pe angeyo, ayelle pi cwako pidone. Alwenyo matek ki lubwomi macalo alwenyo ki nguu. Alaro dano ki botgi macalo alaro ki i dog labwor. Yam onongo atamo ni abito mot i pacona, ma nino me kwona pol ma rom ki kweyo, ma nongo arom ki yat ma oyaro lwite i nget pii, ma toyo luk i jange dyewor, kun deyo pe rweny ki bota, dok tekona obedo ka roc odoko nyen. Dano yam winyo lokka ci giling mot, kun gikuro tam ma an aye amiyo botgi. Ka dong aloko, pe giloko lok mo, lokka obedo macalo kot ma cwer. Gibedo ka kuro lokka macalo gikuro poto kot, gigamo tamma macalo gimaro kot me cwer. Ka yam abwonyo, pe gitwero ye, ento pe gitwero balo yomcwinya. Yam anyuttigi gin ma myero gutim, kun abedo macalo rwotgi, nyo macalo kabaka ma bedo i dye monnye, dok macalo ngat ma kweyo cwiny jo ma koko lyel. Ento koni dong gitye ka nyera, gin jo ma pud gin litino ki tung bota, ma wegigi yam acayogi, pe atwero ketogi wa i kin gwogina ma gikuro romina. Kit kony ango ma atwero nongo i kom teko me badgi? Gin jo ma kero komgi dong otum woko-ni, gujony pi can ki kec ma nekogi. Gigweno gin mutwo i tim ka ma dano pe, gingwedo pot yat me tim ki oboke me bunga, giboko lwit lyono me acamagi, giryemogi woko ki i kin dano, gidangnge i korgi macalo gidangnge i kor lakwo. Yam gibedo i laro kulu ka marac, ki i bur ma i ngom nyo i bor got. Gikok ki i bunga macalo lee-gu, gigure kacel i te okuto. Gin jo ma kitgi raco, ma pe gingeyo ka ma gua ki iye. Ceng giryemogi woko ki i lobowa, ento koni gucako wer i koma. Nyiya odoko lok aboka i tung potgi, gidaga, pe gimaro bino cok kweda. Gingudo laa wa i wanga. Lubanga obalo tekona woko, omiyo pe dong atwero timo gin mo i komgi. En meno gin mumiyo pe gijukke kengi nyima. Lwakgi otwore i koma tung acuc, gucako ryema woko cut. Gitye ka yubo yo me kelo can i koma macalo mony muguro gang. Gituro yo ma kono aringo alare iye, gimedo can i koma ameda, ngat ma jukogi pe. Gimuko wang acel malac gikatti i koma, gibedo ni kelkel i wi obur. Lworo obango koma woko, deyona otum woko macalo gin ma yamo okolo. Ber bedona bene orwenyo woko macalo pol. Koni dong cwinya tye ka cwer matek, kare me ayelayela dong obino i koma, koma mwodo amwoda, dyewor awinyo arem ma pe aywe. Lubanga omako ginarukana ki tek, otweya woko macalo nut kanyina, obola woko piny i daba, adoko calo apwa ki buru. Lubanga, abedo ka kok boti ci pe igamo doga, acung ka lega ento pe iketo cwinyi. Dong ilokke idoko ger woko i koma, itye ka una ki tekki ducu. Imiyo yamo tinga malo wek aring kwede macalo aringo ki gadigadi, kun yamo kot tye ka bola ata ki moo madwong. Iyo, angeyo ni ibitera i to, i kabedo ka ma jo makwo ducu gigure iye. Ngat ma ocung i wi obur mono pe tango cinge? Ka tye ki keckom, pe kok pi kony? Ceng pe akok pi jo ma tye ki peko, cwinya bene pe ocwer pi jo ma piny obwoyogi. Ento ka yam ageno ni abibedo maber, ci gen marac ocako bino. I kare ma ageno ni piny bibedo leng, col piny aye obino. Cwinya obedo ka poto, ci pe omedo ki kwe. Kare me aroma keken aye dong tye i nyima, awire ma aruko bongo cola, ento ngat mo ma kweyo cwinya pe. Aa malo i kacokke, akok pi kony. To gudoko omegina, ki odwogo gudoko luwota. Del koma cido woko, ci wange woko awanga ki i koma. Cogona tye ka wang ki lyeto. Dwon opukka dong odoko wer me koko lyel, ki dwon nyamulerena winye calo dwon dano ma kok. Atyeko cikke con wan ki wanga, dok atwero neno nyako moni ni i yo marac. Lubanga ma tye malo poko ki dano kit gin ango? Gin ango ma dano nongo ki bot Won Twer ducu ma tye i polo? En pe kelo can i kom lubalo? Pe miyo kec kom mako lutim maraco? En pe neno kit kwona ducu? Pe kwano gin ducu ma atimo? Ka yam abedo ka loko lok goba, ka yam koma obedo mit ka bwomo dano, wek gipima ki mijan ma pimo kakare, wek Lubanga onge ni cwinya leng, ka yam tyena ongak woko ki i yo. Ka yam cwinya oparo gin ma aneno, ka yam ton me bal mo onen i cinga, myero jo mukene aye gucam bel ma an acoyo, gin ma ocek i potona myero guput woko? Ka cwinya yam otere i kom dako mo, ka yam akanne i nget doggola pa lawota, wek dako-ni oreg bel pi laco mukene, wek ngat mukene aye obed kwede, meno onongo kono meno onongo kono obedo bal marac atika, ma lungolkop myero gungol can iye. Rom ki mac ma wang nakanaka nio wa i bur lyel, ma kono owango wa lwit cam ki i potona woko ducu. Ka ceng akwero pidi pa opiina nyo angecana, ka ce gukelo lok i koma, abitimo ango ka Lubanga ocung pi ngolo kop i koma? Ka en obino pi penyo lokke, ci abigamo doge nining? Ngat ma oketa i i mar, en aye ma oketo opiina bene. Pe ngat acel aye ma ocweyowa ki i ic? Yam atwono lucan ki gin mo ma gimito, kun amiyo mon to kuro kony ki bota kwe? Ceng acamo cam ma kena, ci latin kic okeng, niya i wang tinona, Lubanga obedo ka gwoka macalo wora, obedo ka tela niya ki i mar. Ceng abedo ka neno anena ka ngat mo mito to pi can bongo, nyo dano ma lacan obedo labongo gium ma pe akonye? Ceng pe olega gum ki cwinye ducu, kun nongo amiye bongo me yer romo mapek pi miye lyeto? Ka yam atingo cinga pi goyo ngat ma pe ki bal, pien aneno ni gitwero konya wek alo kop. Ka yam atimo kumeno, myero ikwaya bada opot woko ki i wi gwoka, myero giput bada ki i wang mwotte woko. Pien yam alworo can ma a ki bot Lubanga, pe atwero timo meno ducu pi woro ditte ki deyone. Yam pe amoko genna i kom lim, pe onongo ajenge i kom lonyo me jabu. Ceng cwinya pe obedo yom pi lonyona mabup, nyo pien acoko gipiny mapol. Yam pe aneno ceng ka ryeny, nyo dwe ka woto ki deyo madit, ma dok aweko gibita me worogi i mung, kun aryeyo cinga pi motogi. Meno bene kono obedo bal ma lungolkop myero gungol can iye, pien onongo adoko lagoba bot Lubanga ma tye malo. Yam pe abedo ki yomcwiny ka keckom omako lakwora, pe anyatte ka gin marac opoto i kome. Yam pe aweko doga obalo bal kun alamo pi kwone ki kwon. Jo ma i oda yam guwacci, 'Anga ma pe oyeng ki ringo lee ma laditwa oneko? Larok mo pe yam obuto i dye gang ata, pien ajo luwot ducu i oda. Yam pe amungo gin marac ma atimo ki bot dano, kun akano balle i cwinya kena pi lworo lok pa lwak. Yam pe aling mot kun pe akato woko ki i oda, pi lworo cac pa jo me doggola mukene. Kono nene ngat ma winyo lokka tye, nen, dong aketo cinga en, wek won twer ducu ogam lokka. Kono lakworra ocoyo lok ma odota kwede acoya, kono anyatte kwede ma nongo atingo i wi gwoka, nyo adwalo i wiya macalo tok me diro. Kono atitte gin ducu ki kore, kun anyiko cok kwede calo abedo laker. Ka yam lobo ma apuro okok i koma, ma kokone winye kor kweri pa lapur, ka yam acamo cam mucek labongo culo wange, kun aweko wegine guto woko, wek okut odong iye ma kagaya, ki doo labika ma ngwece cur ma akakal. Jo meno adek guweko gamo dog Yubu, pien en ngeyo ki i cwinye kene ni lokke tye atir. Lacen Elui wod pa Barekel, ma jo Buj, me doggola pa Ram, ocako jol. En onongo okeco i kom Yubu pien otamo ni en aye lokke tye atir, pe Lubanga. Okeco bene i kom lurem Yubu adek-ki pien pe gunongo lagam mo, kadi bed ceng gutito ni Yubu aye oroco. Elui okuro ka jo-ni gitye ka lok ki Yubu pien onongo gin dong guteggi makato en. Ento ka en oneno ni gamo dog Yubu loyo jo-ni adek-ki, kiniga ocako make. Elui wod pa Barakel ma jo Buj ocako waco ni meno, An pud latin, wun dong wuteggi. Pi meno nongo aneno abedo ki lworo, pe atwero diyo cwinya wek atit botwu gin ma angeyo. Ci atamo ni, 'Wek diro aye oloki, wek lwak mwaka onyut ryeko. Ento cwiny ma tye i i dano, yweyo pa Won Twer ducu aye gin ma miyo dano nia i lok mo. Eno, pe ni ludito aye giryek, nyo ni jo muteggi gingeyo gin ma tye atir. Pi meno awacci, Wuwiny lokka, wek an bene anyut tamma. Nen, ceng abedo ka kuro lok ma wubiwaco, aciko ita wek awiny ryeko ma wubedo ka lokone, kun wuyenyo kit lok ma myero wuwaci. Onongo aketo cwinya ka winyo lokwu, ci nen, onongo pe tye ngat mo i kinwu muloyo Yubu nyo ma ogamo lokke. Wugwokke, wuwek waco ni, 'Wan dong walimo ryeko. Lubanga aye twero loye, pe dano. Lokke ceng pe okemo an, ci pe abigamo doge ki kit lok macalo mewu-ni. Dogi otwo woko, pe dong gugamo doge, pien pe gitye ki lok mo ma myero guwacci. An myero akur, pien gin ducu gucung acunga ma pe dong gigamo lok mo. An ki tung bota abigamo, dok abinyuto tamma bene, pien atye ki lwak lok mapol, cwinya tye ka roya ki i iya. Nen, cwinya tye macalo kongo ma giumo wiye woko, calo gicaa kongo vino manyen ma mito yec. Myero aloki wek aywe maber, myero ol angam doga agam lokke. Pe abidworo kor dano mo, pe abikoro dano mo bene. Pe angeyo kit me koro dano. Kono atemo, kono Lacwec otuggi neka woko cut. Ento koni dong Yubu, winy lokka. Cik iti i kom lok ducu ma abiwaco. Nen, dong angamo doga, leba ma i doga dong ocako lok. Lokka nyuto ni cwinya tye atir, aloko gin ma angeyo ni tye atir. Cwiny pa Lubanga aye ma oketa, yweyo pa Won Twer Ducu omiyo abedo makwo. Gam doga ka ce itwero. Can lokki ducu ki kore i nyima, nong kom lok ma icung iye. Nen, arom kwedi i nyim Lubanga, an bene gicweya ki lobo. Nen, lworo i koma pe myero oryang komi, lokka pe binuri makato kare. Adada, ityeko loko lok kun awinyo, dong awinyo lok ma iwaco. Ceng iwaco ni meno, an aleng bal mo pe i koma, cwinya olony, pe atimo gin mo marac. Nen, Lubanga bedo ka yenyo lok i koma, en tima macalo lakworre. Orwako tyena i okol, en niyo ka ma acito iye ducu. Nen, ka iloko kumeno, nongo ipoto i bal. An agamo kumeno, Lubanga aye dit makato dano. Pingo imito pyem kwede kun iwacci, 'Pe ogamo lwak lokka-ni wa acel'? Lubanga loko i yo mapapat, ento dano pe niang i lokke. Wang lek i ginanyuta me dyewor, ka dano onino matek, kun nino oyuto wangi i kabuto, meno aye kare ma en loko kwede i it dano, ci ryengo komgi ki lok me jukogi, wek emi dano olokke owek timo tim marac, dok wek okwany wakke woko ki i cwiny dano. Kumeno, en gwoko dano wek pe opot i bur lyel, en gwoko kwone giwek neko en ki pala lucwan. Lubanga pwodo dano bene ki arem i kabutone, kun miyo kome rem kare ducu, ma miyo cwinye dag cam, iye kwero wa cam mamit, kome mok ma ringo kome pe dong nen. Cogone ma yam pe nen woko ka maleng nen woko likang. Nono, en dong cok cito piny i bur. Kwone dong cok poto i cing lunek dano. Ento ka ce onongo lamalaika tye ma cung pire, ngat acel i kin lumalaika alip ki alip ma giribo Lubanga ki dano, binyuto bot dano gin ma myero otim. Ci lamalaika twero time kica kun wacci, Weke, wuwek cito piny i bur. Pien dong anongo gin lakok kwone, ci ringo kome biroc, bidoko nyen macalo pa latin. Tekone bidwogo macalo i kare me awobine. Lacen ka dano lego bot Lubanga, Lubanga gamo legane, ci dano bino i nyim Lubanga ki yomcwiny, kun tito pi larrene bot dano. En wero i nyim lwak kun wacci, Ceng abalo, angak woko aweko timo gin ma tye atir, ento Lubanga pe ocula ma rom ki tim ma atimo. Okoka, pe dong abicito piny i bur, pud abibedo kwo kun aneno deyo ceng. Nen, Lubanga tiyo meno ducu kare ki kare bot dano, pi miyo en odwog cen wek pe olo i bur. Ento nen ceng me kwo. Cik iti, Yobu, iwiny lokka. Ling mot, wek an alokki. Ka itye ki lok mo me awaca, gam doga. Loki, pien cwinya bibedo yom ce onen ni lokki tye atir. Ento ka pe, winy lokka, ling mot, ci abipwonyi ki ryeko. Eliu dok oloko ni meno, Wuwiny lokka, wun luryeko, wucik itwu ka aloko, wun jo ma wungeyo lok. Pien dano temo lok ki ite, macalo en bilo cam ki doge. Wek waye gin ma tye atir, waniang wan kwedwu lok mene ma tye kakare. Pien Yobo owaco ni iye leng, dok ni Lubanga okwero ngolo koppe atir. Owacci, Kadi bed lokka tye atir, pud giwaco ni an lagoba. Ret ma giketo i koma. Pe twero cang, kadi bed pe abalo bal mo. Dano mukene twero nen macal ki laco man Yobu. En ngalo Lubanga macalo emato pii-gu, omako lurem ki lutim aranyi, dok woto kacel ki jo maraco. Pien en owacci, Kony mo pe bot dano me tiyo gin ma yomo cwiny Lubanga. Pi meno wuwiny lokka, wun jo ma tye ki niang matut. Lubanga pe twero timo gin marac kadi ki acel. Won Twer Ducu pe timo gin mo ma pe tye atir. En culo ki dano ma rom ki kit gin ma en otimo. En timo dano acel acel muporo kit kwone. Ada, Lubanga pe timo gin mo marac. Won Twer Ducu pe ngolo kop ma pe atir. Anga ma yam oketo lobo i te locce? Anga ma ceng oketo lobo ducu i cinge? Kono ceng mo en dwoko cwinye cen, kun guro yweyone ducu bote kene, ci miyo gin makwo ducu to woko lawang acel, ci dano dok gire i apwa. Ka itye ki niang matut, ci winy lokki mono. Cik iti i lok ma awaco ni, Ngat ma dag ngolo kop atir, dok bedo lalocce, ngat ma kite atir, ma won twero bene, dok iwaco ni kite rac? En mere waco bot kabaka kulu ni, In konyi pe. Dok waco bot ladit ni, In i dano marac. En pe dworo kor luker, pe paro pi lulonyo makato pi lucan, pien gin ducu en mucweyogi ki cinge. I dakika acel keken gin gito woko cwiny dyewor. En goyo rok moni ci rwenyo woko, dok kobo wa dano matek twatwal woko i kabedone kun cing dano mo pe ogudo. En ciko wange pi neno gin ma dano tiyo, ci neno ka ma en cito iye ducu. Pe tye mutu mo nyo colpiny ma ocido licuc ka ma lutim maraco gitwero kanne iye. Lubanga pe ociko kare ki dano mo me cito i nyime wek engol kop i kome. En turo dit pa wegi twer labongo ngiyo lokgi ci keto jo mukene i wi komgi. Kit meno, macalo en ngeyo ticgi con, en terogi piny dyewor ci twerogi ket woko. En pwodogi i nyim lwak pi timgi maraco pien onongo gubarre woko ki ka lubo kore. Pe dong guketo cwinygi ka timo kit ma en mito. Kit meno, gumiyo koko pa lucan oo wa bot Lubanga. En owinyo koko pa jo ma giunogi. Ka Lubanga obedo mot, anga ma waco ni en otimo bal? Ka okano wange woko, anga ma twero nene? Kadi rok mo, kadi dano mo, pe gitwero gengo dano ma pe lworo Lubanga ki i loc, nyo me bedo macalo owic ki bot lwak. Tye dano mo ma owaco bot Lubanga ni, 'Apoto i bal, ento pe dok abitimo gin marac. Gin ma pe aneno, in giri pwonya. Ka yam abalo, pe dok abitimo aye? Ki tung boti myero Lubanga ocul lakit dano-nu pi balle, in ma idag gin ma Lubanga otimo? In myero iye, ma pe an. Pi meno, tit gin ma ingeyo. Jo maryek, ma giniang lok, ka guwinyo lokka gibiwaco bota ni, 'Yobu tye ka lok labongo ngec mo. Lokke pe oa ki i ryeko ma odonyo matut. Kono gibedo ka temo Yobu nakanaka, kono ber, pien en gamo lok macalo jo maraco, en lacerre, pud medde ameda i bal, dongo cinge i kinwu pi nywaro Lubanga, dok nyayo lokke me yete. Eliu dok owaco ni meno, Onongo itamo ni lok ma kit eno tye atir, nyo ni ibibedo labongo bal mo i nyim Lubanga? Mumiyo iwacci, 'Kony ango ma dong anongo? Atye dong maber nining koni makato ma kono abedo ka timo bal? Ibigamo lok i kit man, in kacel ki luremi, Nen polo ci ingi, nen pol ma gitye lamal makato in. Ka ibalo, nongo itimo gin ango i kom Lubanga? Kadi bed inyayo bal anyaya, meno nongo itimo en nining? Ka timmi tye atir, nongo imiyo gin ango bote? Gin ango ma en gamo ki i cingi? Timmi marac gudo dano ma rom ki in, timmi ma atir bene timo bot dano. Dano gikok pi aroma mapol ma giunogi kwede, wek gilargi ki i twer pa jo matek ma tye ka unogi. Ento pe tye ngat mo ma wacci, 'Lubanga ma ocweya tye kwene? En miyo wawero wer me pakke wa dyewor. En pwonyowa makato lee ma i wi lobo, ci miyo wabedo ryek makato winyo me polo. Gikok bote ki kunnu, ento en pe gamo doggi pi wakke pa jo maraco. Adada, Lubanga pe winyo koko nonono-gu. Won Twer Ducu pe keto iye cwinye. In Yobu dong ibibedo nining kun iwaco ni pe inene, dok ni koppi dong tye i nyime me angola, ento ibibedo ka kure nakanaka? Itamo ni koni ka kiniga omake, pe keto can i kom dano, dok ni pe paro twatwal pi tim aranyi? Meno gin mumiyo Yobu ongamo doge pi loko lok ma tere pe. En onyato lwak lok mapol pi kwiya piny. Eliu omedde ki lokke kun waco ni, Kura kong manok wek anyutti. Pien pud atye ki lok ma aloko pi Lubanga. Atye ki ngec malac mada, ci abitiyo kwede. Pi nyuto ni tim pa ngat ma ocweyowa tye atir. Pien adada, lok agoba pe iye. Ngat ma tye ka lok kwedi tye ki ngec ma oromo maber. Nen, Lubanga tye ki twero, ci pe cayo ngat mo. Tekone ocung i kom ryekone matut. En pe weko jo maraco bedo kwo nakanaka, ento ngolo kop kakare pi jo ma giunogi. En pe kwanyo wange woko ki i kom jo ma kitgi atir, ento ketogi ka loc macalo luker ci gibedo ki dit nakanaka. Ento ka gitweyogi ki pino, ento ka gitweyogi ki pino ma ayela otweyogi macalo ogwil, ci en nyuto botgi gin ma gutimo, tim aranyagi ki kit ma guwakke kwede. En miyo gituco itgi me winyo pwony. En cikogi wek gulokke guwek timgi marac. Ka giwinyo doge, ci gicako tiyo gin ma en mito. Gityeko kare me kwogi ducu ki yomcwiny kun gitye maber. Ento ka gikwero winyo, ginekogi woko, gito ma peya gingeyo gin mo. Jo ma pe gilworo Lubanga ki i cwinygi gibedo ki kiniga, pe gikok bote pi kony ka en otweyogi. Gito ma pud gitino, kwogi tum woko i tim me lewic. En laro jo ma giunogi kun tiyo ki aromagi, pwonyo dano ki can ma poto i komgi. In Yobu bene obiti, omiyo ia woko ki i atwom, oteri i kabedo malac ka ma gin mo pe odiyi. Cam ma icamo jwijwi obedo ma miyo twatwal. En can ma giketo i kom jo maraco opong boti, can ma giketo pi ngolo kop i komi dong omaki matek. Gwokke wek kiniga pe oteri i anywar. Pe iwek gikok mapek ma gingolo i komi omi ingak woko. Kokoni pe twero gengo aroma ma bino i komi, kadi bed iyelle ki tekoni ducu. Pe imit ni dyewor obin, meno aye kare ma rok mapol gibirwenyo woko ki i kabedogi. Gwokke, pe ilokke ka timo bal, pien meno aye gin ma okelo ayela i komi. Nen, twer pa Lubanga dit twatwal. Anga ma obedo lapwony ma rom kwede? Anga ma ocimme yo ma myero olubi? Anga ma twero waco bot Lubanga ni, 'In itimo rac'? Po pi pako ticce ma dano ceng gikoro ki wer. Jo ducu guneno gin ma en otimo, ento dano neno ki ka ka mabor. Lubanga dit, wan pe wangeye. Wel mwaka ma en ori kwede pe rotte, pien en miyo pii duny dok malo, ci tono lupune calo kot. Kot core piny ki i pol, ci cwer i kom dano madwong atika. Ngat mo twero niang kit ma pol giyarre kwede, nyo kit ma kot mor kwede i kema pa Lubanga? En miyo lut kot wil tungngi ki tungngi, ci umo wi godi woko. Kit meno, en pito jo me rok ducu, kun miyogi cam madwong twatwal. En wiro cinge ki mac me lut kot, ci ciko ni myero ocel ka ma gibayo iye. Mor me kot tito pi Lubanga ma nyeko omake ki kiniga pi bal. Meno aye gin ma miyo cwinya poto, ma adunona mito tinge woko ki i kabedone. Wuwiny mor me dwone ki lok nguru-nguru ma katti ki i doge. En cwalo mor kot i te polo ducu, lut kotte wil wa i twok lobo ducu. Lacen dwone cako mor, mor winye malongo macalo dwon laker. Pe juko wil kot i kare ma dwone pud winye. Lubanga miyo dwone mor i kit me aura. En tiyo jami madongo ma wang pe romo niang iye. En ciko pee ni opot i ngom, dok ciko kot wek ocore madwong twatwal. En tweyo cing dano acel acel genge i tic, wek jo ducu gunge ticce. Lee-gu ducu gudok i kakannegi, gibedo mot i borogi. Lapiru a ki i ode, yamo ma kodo ki tung malo kelo koyo mangic. Yweyo pa Lubanga miyo pii makke doko pee. Pii malac makke ci doko tek calo nyonyo. En pongo pol mapek ki pii, ci lutkot wil meny ki i pol. Gibedo ka wirre tungngi ki tungngi, kun Lubanga aye telogi pi cobo gin ducu ma en ocikogi kwede i wi lobo ducu ka ma dano twero bedo iye. En aye ma miyo timme, kadi pi pwodo dano, nyo pi konyo lobone, nyo pi nyuto mar mere ma pe lokke. Winy lok man Yobu. Cung mot, itam pi tic me aura ma Lubanga timo. Ingeyo kit ma Lubanga miyogi kwede cik, ci miyo lutkot meny ki i pol? Ingeyo kit ma pol lyere kwede? Meno aye tic me aura mada pa ngat ma dirone dwong mukato kare. In meri iwinyo lyeto me bongini keken. Ka yamo a ki tung piny, ci miyo kom dano ducu bedo wac. In iromo yaro polo kit ma en otimo-ni, ma omiyo obedo matek macalo mola? Pwonywa ki lok ma myero wawac bote. Pe waromo cano timwa maber pi kwiya piny ma watye kwede. Myero gitit bote ni, 'Amito lok. Dano yam owaco pire kene ni gineke woko. Kombeddi dong ceng caro wangwa, tye ka ryeny maleng twatwal i polo. Yamo dong okodo, pol dong owarre woko, der ceng tuc woko ki tung malo, ma ryeny calo jabu. Lubanga dong orukke ki deyone me kelo lworo. En Won Twer Ducu, pe watwero roto tamme. Tekone dwong, ngolo kop atir, timme ducu tye atir ma ada. Pe uno dano mo, pi meno dano gilwore. En pe paro pi jo ma gin luryeko i tamgi kengi. Rwot ogamo dog Yobu kun lok ki i yamo lapiro, owaco ni, Meno anga ma mito umo tamma woko keto i col piny, kun loko lokke labongo ngec mo? Bed ma iyubbe macalo laco, abipenyi ci in aye igam doga. I kare ma acibo guti me te lobo, onongo in mono itye kwene? Titta, ka iniang matut kuman, anga ma omoko kit ma borre ki lacce bibedo kwede? Anga ma oryeyo tol me pimone? Te ditte, gutine kiguro i kom gin ango? Anga ma ocibo got ma twoke kakare, ma onongo lakalatwe ducu me odiko giwero kacel, dok awobe pa Lubanga ducu gidange ki yomcwiny? Anga ma oketo kika me gengo nam i kare ma okatti woko ki i ot nyodo? I kare ca amiyo pol odoko bongo me arukane, aboyo woko ki pol ma ocido woko licuc. Ceng atongo wang co ka ma myero ogik iye, aketo doggola ma gicego ki rii me gengone, ma awacci, 'Ibio wa kany, ento pe ibikato. Biamwonyini ma iwakke kwede-nu bigik kany. I kare me kwoni ducu, yam imiyo cik bot odiko nyo inyuto ki ruu piny kabedone? Ipwonyo ruu piny ki mako but lobo macalo ngat ma teno bongo, wek jo maraco guyekke woko ci gitengogi woko ata? Ka piny oru, lobo lokke woko. Jami ducu cako nen ka maleng. Macalo lobo, agulu ma Lacwec diyo ajinga i kome, ki rangine bene cako nen calo bongo aruka ma ngwal angwala. Leng piny pa jo maraco rwenyo woko ki botgi. Pe dong gitwero tingo badgi pi goyo dano. Yam io wa i wang it me nam ce? Yam iwoto ki tyeni te kut nam wek iroti? Yam ginyutti boti doggola me to, nyo ineno doggola me kabedo-nu ma ocido licuc? Dong iniang kit ma piny lac kwede? Ka ingeyo meno ducu, dong iwaci, 'Yone tye kwene ma o i kabedo me leng piny? Ki muto bene kabedone tye kwene? Itwero lwokke itere wa i dul lobone? Nyo iniang i kom yo ma cito gange? In myero inge, pien i kare ca onongo dong gityeko nywali, wel mwaka me kwoni pol twatwal. Yam idonyo i odi me kano pee mayom, ineno odi me kano pee matek calo gweng, ma an pud agwoki pi kare me ayela, pi kare me lweny ki me mony. Yo mene ma cito dok tung ka ma gipoko iye lengo? Yamo wok ceng keto i wi lobo kun a ki kwene? Anga ma yam obaro wang lalele pi kot ma corre matek twatwal? Anga ma oyubo yo pi lutkot wek olubi, omi kot ocwer i lobo ka ma ngat mo pe iye, i tim ka ma dano pe bedo iye? Anga ma cwalo kot muromo i wi lobo ma odong obur, ci miyo lum twi dongo iye? Ngat munywalo kot tye kwene? Anga munywalo toyo ma ton-ni? Pii ma omake calo pee oa ki kwene? Anga ma min bwoyo pee ma opune i lobo kun a ki i polo? Pii doko matek macalo got, wa pii ma i kut nam makke woko liking. Itwero tweyo togo ki nyo, nyo tugo gwel ma gitweyo ki lyero nyim? Iromo kelo lakalatwe mukene woko wek ginen i karegi, nyo telo luma ki litinone i wotgi? Ingeyo cik ma giciko ki polo? Itwero moko cikgi i wi lobo kany? Itwero miyo dwani winye wa i polo, wek imi pii kot ocorre oumi woko? Itwero cwalo lut kot wek owil tungi ki tungi, ci waco boti ni, 'An ene, ora. Anga ma oketo ryeko i pol mapek? Anga ma omiyo niang matut okanne i lobo? Anga ma twero kwano wel pol ki ryekone? Anga ma twero lengo dog opoko pii me polo wek kot ocwer, ci miyo apwa doko daba, ngom make kacel doko matek? Itwero dwaro lee pi labwor, ci imiyo litinone giyeng ki cam ma girikke i borgi? Nyo ma gibuto mot kun gikanne pi mako lee? Anga ma miyo cam bot agak i kare ma litinone gikok bot Lubanga, ma gimalo ata pi nok pa cam? Ingeyo kare me nywal pa dyegi ma gibedo i wi got? Yam ineno ka til nywalo litinogi? Ingeyo kwano wel dwe me durugi, wek inge kare ma gibinywal iye? Kare ma giture piny pi nywal kun gicolle, ci ginywalo litinogi. Litinogi dongo i bar ma komgi yot, ci gicito gigi matwal ma pe dok gidwogo cen botgi. Anga ma oweko kana me tim olone kene? Anga ma omiyo twero bot lagwar me cito ka ma iye mito? Atyeko miyogi bar mutwo wek obed pacogi, ki lobo ma obedo punu wek gubed iye. Gin cayo woo me gang madito. Pe tye ngat mo ma bwurogi nyo ma miyogi gitiyo tic mo. Wi godi odoko letgi ma gin wire iye ata, kun giyenyo gin mutwi ducu me acama. Jobi biye tic mo piri, nyo bibuto i dwolli dyewor? Itwero tweyo jobi i kom kweri dyang wek opur potoni? En bilubbi kun loko potoni ma i lung? Ibigeno ni pien tye ki teko madwong, ibiweko en tiyo ticci ducu? Igeno ni en bidwogo paco ci kelo belli i laro me adina? Udu goyo bwome ki yomcwiny, ento kono lacare rom ki pa winyo acebe ma lakica-ni, pien en weko tonge ngom wek lyeto me kweyo omor komgi. Wiye wil woko, pe niang ni lee tim mo twero nyonogi. En tiyo ki litinone ki gero, calo pe gubedo mere kikome, kadi bed ticce balle nono, en pe lworo. Pien Lubanga otwone ryeko, pe omiye ryeko mo me niang i lok. Ka ineno ocako ngwec, ci en nyero aguragura ki rwode ma obedo i wiye-ni anyera. In aye ma imiyo tekkom ki aguragura, in aye cer ma iruko ngute ki yer maboco, in aye ma imiyo calo bonyo, dange mere macalo won twer ci gilworo. En nyono piny i lung ma wakke awaka pi tekone, ci ringo anyim pi rwatte ki tongi pa lulweny. En cayo lworo acaya, cwinye pe poto, pala lucwan bene pe miyo en lokke dok cen. Juro atero pa rwode yenge kok ni tak, tak, tak. Tongine wil calo mac. En ringo anyim oyot mada ki gero ki kiniga. Pe twero cung mot ka buriji okok. Tekke buriji okok, en bene kok ki yomcwiny. Yweyo ngwec lweny ki ka mabor. Winyo dange pa lutel ki lulweny ma gimwoc. Pi ryekoni aye omiyo lulwit tuk malo ka yaro bwome kemo piny i ngom? In aye ma iciko co ni otuk malo wek oger ode lamal i wi got? En bedo i para got, buto kunnu bene, i kakanene ma tye i kor got ma oculle. En yenyo camme ki kunnu, wange neno piny ki ka mabor, wek litinone gunong remo me amata, ka ma kom dano muto nonge iye. En pe rwenyo ki kunnu. Rwot openyo Yobo ni meno, Lajuk bal bipido lok ki Won Twer Ducu? In ma ipyem ki Lubanga-ni, gam lokki. Ci Yobo ogamo dog Lubanga kun wacci, Nen ba, an pe a gin mo ada, ci abigamo lokki nining? Pe dong abingamo doga ka lok. Dong aloko lok tyen acel keken, pe dong abidok iye. Iyo, aloko dong tyen aryo, ci pe dong abimedde. Rwot dok ogamo dog Yobo kun loko ki yamo lapiru ni, Kong iyubbe icung matek calo laco, abipenyi ki lok, ci in ititta. Itamo ni ibinyuto ni bal tye i koma ce? Ibimiyo kop loya pi nyuto ni lokki tye atir? Badi tek rom ki pa Lubanga? Dwani mo winye malongo calo mere? Ber de irukke ki ditti ki deyoni, wek tweroni ki woro ma gimiyo nen. Wek kinigani madwong-ngi okatti woko. Nen jo ducu ma wakke, ci imi wakkegi okwe woko. Nen lyeregi, ci idwokgi woko piny. Dok inyon jo maraco woko piny ka ma gucung iye. Yikgi woko ducu piny i ngom, twe wanggi woko i lyel. Ka itimo kumeno, an bene abiye ni iromo cobo pekoni ducu ki tekki. Nen raa mono, lee madit ca, ma an aye akete macalo aketo in, en camo lum twon. Nen kit ma pyere tek kwede, nen kit ma lee iye nwang kwede. Yubbe cung matek liking macalo yat kijing. Lee eme okubbe kacel, cogone tek rom ki oceke mola kulu, tyene rom ki rii nyonyo. En tye ginaura madit i kin jami ma Lubanga oketo. Ngat mucweye ni keken aye romo tingo pala lucwan i kome. Gikelo cam bote wa ki i wi godi ka ma lee tim ducu gituko iye. En buto i te okuto ma i dog kulu, ci kanne lagada ki i daba. Okuto ma i dog kulu giume ki tipogi. Yat oget ma i nget kulu gurume woko dyere. Nen, kadi bed kulu mol matek ki biamwonyi, en pe lworo. Kadi bed pii ma i kulu Jordan core i doge, en pud bedo ma cwinye opye. Ngati mo twero ngolo wange ki goli wek omake? Gitwero tuco ume ki tong twok? Itwero ywayo min kulu ki goli? Itwero diyo lebe kun itweyo ki tol? Itwero rwako tol ogwil i ume nyo tuco cwake ki goli? En bibako doge boti, bilok kwedi ki mwolo, en bicikke kwedi wek ibed opiini matwal, en bituko kwedi calo winyo, ibitweyo tyene ki tol wek obed me galo wang anyirani. Lumak rec wadiwu gibilaro wel me wilone. Lucat wil bipoko woko i kingi me acata? Ibicubo ki dim mabit ma romo kome ducu? Nyo ibicubo wiye ki ater mabit lacub rec? Ka onongo yam igudo ki cingi, pe ibinwoyo? Wii pe biwil i kit ma en olwenyo kwede kwedi? Ngat ma tamo ni etwero timo gin mo nongo bwolle abwola kene. Tek onene keken ci bipoto woko piny. Ka gituge, ger mukato kare anga ma romo cung i nyime? Anga ma twero poto i kome ci bwot? Pe tye ngat mo i wi lobo-ni ducu. Wek ko atiti lok i kom tyen min kulu ki tekone madwong, ki kit ma dul kome ducu gikubogi kacel maber mada. Anga ma twero woro ginarukane woko? Anga ma twero tuco kotine me mola? Anga ma twero yabo doggola doki? Lake ma gurumo doge kelo lworo mada. Dye ngeye giumo ki kwodi ma kiryeyogi i tyen, ocule cokcok calo gimwono amwona. Gukubbe cokcok kacel, yamo pe twero kati ki i kingi. Guribbe kacel, ngat man omoko i kom lawote, ma gumoko woko liking, gin pe twero poko kingi. Ka ojiro, piine mil ma ryeny aryenya calo ceng, wange kwar calo ceng ma tye ka tuc. Leb mac macalo mac raa a ki i doge, mac kir kati woko ki i doge. Yito duny ki i ume calo pii ma tye ka walo i agulu, nyo macalo togo ma tye ka wang. Yamo doge miyo mac lyel, dok miyo bedo twako lodi mac mucek adada. Ngute tek twatwal, ngat mo ka orwatte kwede ci bedo ki lworo madwong. Dul kome ojunge kacel, ojing woko matek, tek calo nyonyo ma pe wotte. Adunone tek calo got, tek calo min kidi rego. Ka otingnge malo, oteka ducu gilworo, cwinygi doko nyap, tipo komgi to woko. Kadi dano dong tong ki pala lucwan pe donyo, kadi tong nyo atero, kadi dim mabit, en waco ni nyonyo obedo reng kal, mola kono mere rom ki yat mutop. Atero pe twero miyo en ringo. Ki tung bote, lagweng ma kibayo kwede lokke doko lum mutwo. Odoo kor en lwongo ni tyen gaya. Ka gibaye ki tong, nyero mere anyera. Tung iye piny cal ki labalatak ma lake bit. Ka woto goro daba madyak agora, en miyo kut yenyo calo pii ma tye ka walo awala. Nam yenyo bwoyo ma obedo calo bwolo ma a i agulu pa lated moo wir. Ka tye ki i akwang, kore ryeny woko matar, miyo kut kwo woko matar calo lwar wic. Pe tye gin mo ma rom kwede i wi lobo. En aye gin ma gicweyo ma pe tye ki lworo wa acel. En cayo lee ducu, wa maditone. En Rwot pa lee ducu kadi bed giwakke. Yobo ogamo dog Rwot kun waco ni, Angeyo ni itwero tiyo gin ducu. Pe tye lok mo ma iyubo ma pe bicobbe kakare. Ceng iwacci, 'Meno anga ma mito umo tamma woko, kun loko labongo ngeyo gin mo? Ada, dong awaco lok ma pe aniang tere. Aloko i kom gin me aura ma ngeyogi loya woko. Ceng iwacci, 'Winy, ci abilok, abipenyi ci myero igam doga. Yam onongo awinyo piri awinya keken, ento kombeddi dong aneni ki wanga, pi meno acane kekena, angut, abuko koma woko ki apwa ki buru. Lacen ma Rwot dong oloko lok magi ducu bot Yubu, ocako waco bot Erifaji Lateman ni meno, Kiniga omaka i komi ki i kom luremi aryo-nu, pien pe wuloko lok me ada i koma, kit ma ceng laticca Yubu oloko-ni. Kombeddi dong wukwany twoni abiro ki nyogi abiro, wucit kwede bot laticca Yubu, wutyer me gitum awanga piwu kenwu. Laticca Yubu bilego piwu, ci an abigamo legane. Pe abiketo lewic i komwu muporo lokwu. Pien pe wuloko lok me ada i koma kit macalo laticca Yobu oloko-ni. Kumeno Erifaci Lateman, Bilidad Lucua ki Jopa Lanamat gucito gutiyo kit ma onongo Rwot ocikogi kwede. Ci Rwot ogamo lega pa Yobu. Rwot odwoko gum pa Yobu i kare ma en dong olego pi lureme. Omiyo bote lim ma dodo ma yam en tye kwede tyen aryo. Kumeno omegine ki lumegine ki jo ma gungeyo wa con gucamo cam bote i ode, gunyuto cwercwinygi bote, gukweyo cwinye pi gin marac ducu ma yam Rwot okelo i kome. Dano acel acel i kingi omiye dul lim ki agit jabu. Rwot omiyo gum ki Yobo i agikki me kwone makato i acakkine. En obedo ki romi alip 14, kinaga alip abicel, twoni pur alip aryo, ki megi kana alip acel. Obedo bene ki awobe abiro ki anyira adek. Ocako nying nyaka mukwongone ni Yemima, nying me aryone Kejia, ki nying me adekke Kerenapuk. I lobo meno ducu pe onongo yam tye iye mon ma yam gibeco calo anyira pa Yubu. Wongi opoko botgi ginaleya i kin omegigi. Lacen i nge lok meno ducu, Yobo orii i lobo dok mwaka 140. Ci oneno awobene ki litino pa awobene, ya lwak me angwen kulu. Ci Yobo oto mutii adada, ma onongo karene bene dong oromo maber.